Vawlei kili a ṭhu diarmi Laimi nan zate Rungtlang au thawng in kan rak i don ṭhan hna. Tuzan August thla ni 16 cawn ning ani zan Rungtlang au thawng ah a rak ṭhumi screen chung ah rak kan zoh u law minung pali te kan si. Pu Henry, keimah Pu Kep Hnin, ka hin Farfar, Farhlawn Sung na kan hmuh kel te khan na rak kan hmuh lai. Cucu zei ruang ah dah midang kan i thlen lo ti si ahcun atu lio cu kan caan a biapi tuk lio a si caah a dang kan ṭuanṭi hawile hna rung operation a vui hnihnak crusade kong he pehtlai in state hnu pakhat khuakhat hnu khuakhat an kal i rethei ngai in rian an ṭuan cuahmah lio si. Cu ruangah cun zan ah i minung hmuh kel te na rak kan hmuhnak si. E amah balte a mui in zoh hlah a an in ngai ti si i kan mui tu zoh loin kan an tu in rak kan ngaih ding kha pakhatnak bik kan in sawm hna. Tuzan ah bia ṭha ṭha kan i ruah hna lai, bia nuam nuam kan i ruah hna lai. Tuzan ah host a ṭuan dingmi kan zate kan si. Pakhat le pakhat Kawl nih saka wine timi cabuai cungah biaruahnak bantukin zalong te le thadam in kan i ruah lai i mipi hna zong nih thadam tein rak kan zoh u law tha rak kan pe ṭhan u. Kan chim zungzal, mipi tel loin dollar tel loin zeihmanh tuah khawh a si lo ti kha kan rak chim lengmang mi si. Tuzan caan kan tlang aunak zongah mipi nih na kan zoh lo ahcun kan nih nih zeihmanh kan tuah kho lo. Au khawhnak zong kan ngei lo. Aunak ding caan zong kan ngei lo caah mipi kan in herh peng hna. Cun a pahnihnak ah mipi nih nan kut nan samh lo, kan kut kan samh lo si ahcun rungtlang a au kho lo i ralkap zong nih ral an do kho lo timi kha kan chim lengmang mi si. Tuzan caan ah mipi tel loin zeihmanh kan tuah kho lo. Tuzan ah rak kan zohmi, a kan zoh te lai dingmi nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Upatnak kan in pek hna ti zong kha vun chim kan vun duh. Cu lawng hlah, kum 2021 in uknak hramhram in an lak hnu in kan Chinram, kan Hakha ram, kan Hakha peng ah kahdohnak a chuah ri in tuni tiang a nunnak a pe cangmi kan ralkap hna ka zawn hin upatnak kan in pek hna. Tantakmi chungkhar, nu le pa, u le nau nan zate kanmah Rungtlang au thawng zong nih kan in tuarpi hna ti zong kha vun chim kan duh. Cun a nunnak pek lawng si loin a kut, a ke, a mit, a pum a pe cangmi kan ralkap hna hika hmun in upatnak kan in pek hna. Nan herh ning in nan u le nan pa le nan miphun hawi a simi hna nih kan in thlopbul kho hna lo na tein si khawh chung in ram le miphun a dawmi hna minung nih atu tiang nan kut nan samh ruangah kan ralkap hna an herh ning tluk in kan thlopbul kho hna lo. Sihmanhsehlaw ti khawh tawk kut nan samhmi chungin kan ralkap hna zeimawzat kan thlopbul khawh ko hna. A petu vialte nan cungah kan i lawm. Tuzan caan zongah nan kut rak samh rih ṭhan u. A bikin kan tlangtar ah kan rak tarmi nan rak hmuh lai. Cucu zeidah si ti si ahcun Bawipa nih a kan umpi, Bawipa kan lei a ṭang i kan ralkap hna hmangin timit phak lai, chukzuan lai i keivang zuan ralhrang hmunhma cu kan hnulei ah an rak lak timi kha mipi nih nan rak theih dih. Cu chungah Bawipa nih a kan telpi i kan ralkap hna hma pumi cu an um, sihmanhseh nunnak a liammi pakhat hmanh um lo. Bawipa thawngin teinak kan hmuh. I tuzan cawn ning ni zan kan au dingmi le thaizing kipzan i kan au dingmi zarhpi zan kan au dingmi hi a bikin kan tlangtar cu Bawipa pek Bawipa umpinak thawngin teinak kan hmuhmi keivang zuan ralhrang hmunhma laknak he pehtlai in Bawipa sinah lawmhnak bia chim pah in kan ralkap hna rawl ei ṭinak kan ti lai maw? Asiloah phundang i vun chim ahcun kan ralkap hna an lungthin a nuamhnak ding ah kan ti lai maw? Moral lei in kan ti lai ma? Refresh ṭhannak ding caah timhtuahnak kan ngeihpiakmi hna cu hihi a si. Vok in siseh, caw in siseh, rawl danghnak tuah ding le Bawipa sin thlacamnak kan tuah lai caah tuzan le zarhpi zan hi zan hnih te ah hin vok pakhat tal, caw pakhat tal maw, minung panga i fonh in caw pakhat tal maw, minung pahnih i fonh in vok pakhat tal maw, siloah thil a ti kho domi le dawtnak tam do in a ngei khomi minung nih vok pakhat maw tiin rak i kam deuh ding le kut rak samh ding in kan in sawm hna. I tuzan kanmah Rungtlang Authawng nih kan kalpi khawhmi cu mipi nih na kan zohnak le mipi nih kut nan samh thawng in kan kal khawh ding timi kha kan chim lengmang bantukin tuzan zong ah rak kan telpi u ti kha vun in sawm kan vun duhmi hna si. Um, biaruahnak ah kan van luh hlan te ah opening song farfar nih pakhat te vun kan dang lai. Opening song na vun kan tuah piak kho lai maw, please? I farfar kha hla sanga ding kan vun sawm. Ka lawm tuk Pu Fung. Kan ngai ka duh, kan ṭah chan mu. Kan tiam dawtnak bia nih thinlung a hren kho rua lo. Ka ruahchan ka dawt ka tlaihchan nang lo cun ho sin thinlung ngam hnga maw? Dunung ka dawt biang kinem cungah luang chialmal mitthli ka zoh ngam lo. Hnemhnak bia nim chim ning ka ti zawn ah thinlung bia nih dang ah khar ai. Aw a fa tuar zia thiam lo nunnem ka dawt nang he then lai cu. Dawt kei nih cun philh um hnga maw? Nang he thinlung khat in lenti caan te kha ka ngai ruangmang lai April ka dawt te kha chimthli dawt sin her ve maw? Sulhnu nih thingzun thing ah cang mu. Dawtmi ṭa hlah ka siang ṭang ah kan tiam bia sung dawtnak lungphun kha kei lawng rel ṭhan ding cun a har lai. Inn hlawi ning dawzun hlah in nang ca tuarnak zun hlah mitthli he. Dunung ka dawtmi angki nem cungah luang chialmal mitthli ka zoh ngam lo. Hnemhnak bia nem chim ning ka ti zawn ah thinlung bia nih dang ah khar ai. Inn hlawi ning dawzun hlah in nang ca tuarnak zun hlah mitthli he kan ngai ka daw kan ṭah chan e dawt kei nih cun phil um hnga maw dawtmi ṭah hlah kan ngai ka daw. Ka lawm tuk. Wow, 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 bak si ko. A ṭha chin lengmang farfar. Hi hi a ṭhat chin lengmang nak ruang hi na biataknak a lang chin lengmang tinak si. Kan i lawm tuk. Bawipa nih taksa thlarau damnak in pe seh. Hinak in in hmang chin seh ti kha kan thlacamnak si kan i lawm tuk. I kan caan kan vun pe lai i Kan vun peh hlan te ah khan kan chim lengmang mi te kan vun hrelh tawn mi mipi zong kan vun daithlang deuh rua tiah kan von ruah mi cu share in like kha vun kan tuah piak cio hram u. Share in like rak kan tuah piak hram u ti kha vun chim kan vun duh mi si. Siseh, um, Kan ṭhim pawl kha bia kan chim hlan ah khan cun kan aw te kha vun i phit hna usih law kanmah hleh cia tu khan on khawh kan van i zuam lai te. I Calo siseh, siapeng kha kan vun sawm hmasa lai i tuzan kha an khua tek a tla rua atu hi an an internet line hi khuazei ta dik aa hlan ka thei lo zeitin dik a rak lut thiam tuzan hi a rak lut kho lai lo ti bak ah kan ruah na tein ruah lo pin a rak lut ṭhan i tuzan i an khua i a cangmi thlihrannak kong zong cu a herh sile chim lai i a herh lo a ti si le tuzan ah zei bantuk dah mipi sinah chim a duhmi um cun saka wine bantukin kan kal lai kan ti caah khan khatin na vun chim dih hnu zong khan nangmah nih caan kha a herh na ti ahcun keimah sin vun chanh ti lo zong khan vun peh khawh colh kha si ko na duh le na ka chanh khawh ṭhan nangmah nawl siseh kha sia peng nangmah caan Siseh, kei hi ka rak chuah lonak sau ngai nai hrawng hi crusade kan tuah. Kum crusade kan tuah, biakinn ah crusade kan tuah. Khual kan tlawng Indiana zong kan rak ra ko na tein Hakha biakinn zong ka ra kho lo. IC vai ah hawi sinah khan ka rak chuak kho lo toinak cun van ka ngaithiam u law. Tuzaan caan ah hika zawn Rungtlang au thawng ah rak kan ṭhutpui mi u le nau, ram le miphun dawmi vialte hna, si hna seh. Cun pengtlang in khuazakip ummi ram le miphun caah phaisa nan rak hlutmi tete a tawngtawng kan rak hmuh tikah kan i lawm taktak si. Kan hnulei zongah ka chim cang bantuk khan minung nih thil pakhatkhat kan pek tikah hin a tlawm, a tam, a ṭhat, a chiat, zeiti kan va ti a si zongah khin a biapi bikmi te cu zei lungput in dah kan pek timi hi si. Siangpahrang pa nih a rawl uihmi kha pakhat pa pek i pakhat pa nih a rawl uihnak a rawl uihmi cu a kui ṭawl dih i pang a dum chung pangpar cawkmi vialte kha a rak pek tiah ka chim bal. E siangpahrang pa nih zoh e ya pangpar mah zah cu na ka pek a ti tikah khan kei kan pekmi tham cu rawl uih dawk a si cu na va hlonh te lai ma ei hmanh ah paw ma fak te hnga timi ka duh ti lomi ka hlonh mi khi dawk a si cu ti si a cucun si ṭung lo kan pek kan pek le cang kan pek kan thinlung phorh cu lang cu rawl na ka pek mi kha na ngeih lo si lo na ngei liang luang ko nan na ka pek sin lo bia si kei kan pek mi cu ka dum chungah a chuakmi pangpar lakah ṭha bikmi kan pek ee mah kha kan thinlung phorh te kha dannak si ti kha si. Siangpahrang pa na rum tuk ko nain na thinlung phorh i sifak tuk kei cu ka sifak tuk ko nain ka thinlung he a rum ning he zoh ko ka dum chungah chuakmi ṭha bikmi kan pek ko hi te. Genesis kan zoh ṭhan tikah makha si cu Kain le Abel kha Pathian zong nih khan a ṭha bikmi rak duh ve. Kan miphun hawi zong nih hin le kan innpa zong nih hin ṭha bikmi duh ve. Eh, nai ah tangka lut le chuak cazin kha ka zoh i online ramdaw ngai lo mi biachim thiam ngai mi pa nih khan a hawile nih thongkhat thongkhat le zanga thonghnih an chuah lio khan zakhat chuah. Mah ka pa kha tangka ngei ma cu ngei mi si. Sinan zeiruang dah hawi dang nih thongkhat hei ti thonghnih an chuah lio ah zakhat te kha chuah tiah cun ningzah pheng a chuah mi sim kha. Ngeih lo bia si lo, a sian lo bia zong cu ningzah peng a cuanmi si. Cucaah cun mifim nih an timi cu sui kong chim thiam tukmi te hna sui ngei lem lo ti si. Tangka kong chim thiam tukmi te hna tangka ngei lem lo ti si. Ka naupa pakhat khi Philippine ah PhD business in di e tangka na ngei maw ti ka ngei lo ti. Sina tangka kong cu chim thiam taktak ngoi ce phipaw la pung ngoi ce phong pua la pung ngoi ce phle ye hi ti pawl boka kha chim thiam tuk. Sinan amah kha ngei ma cun a ngei lo. Cucaah cun ram le miphun kong he le ngangai yi kong he zeitluk kan chim kan thiam mi nih a fim tuk ee. Cu pa cu ti zong ah khan kan ram le kan miphun caah kan ngeih ko nan a ngei lo bantuk kan i umter, kan hmuh ko nan hmu lo bantuk kan umter, kan theih ko nan thei lo bantuk kan i umter ah khan cun kan chimmi vialte kha laka si. Vai Mirang nih talking an ti hna i ka lei hin cun ah lip talks lip service cu men lo hi timi kha si. Nai ah kan Khrihfabu ah zanga cio rak thawh CNA kan pek hna lai tiah kum khat chung an thanh i zathum chuahna zanga chuahna an seh. Atu tiang a zapi te chuakmi CNA caan thawhmi he Hakha CDF ca fang khat ma tal lo mu. Mah an chuahmi he dihlak te fonh hin kan naupa Chan Tlung nih a thawhmi zat hmanh hnar cio hmanh a chuak rih lo tu he. Eh, pa Chan zong kha ka upat bak. Maka kha pa pam lungping ngaih lungawng na hi ti ko na tin te a ngaih tuk ruang ah a thawhmi a rum tuk ruang zong a thawhmi khi a si lem lai lo. Zeicah Laimi cu zeitluk kan ngeih kan rum kan ti ko zongah chungkhat cingla rualchan santlai lo tor ve cu bawmchan ding mi kha amah zong kha tor ngei ko lai ma kha unau a cingla rualchan sihmanhsehlaw ram le miphun a dawtnak kha mah vialte a langhtermi kha ka lawmh bak. Zeicahtiah cun a thinlung phorh kha a pekmi a lang. Cun mati kan ti tikah Baibal ca khin zoh ṭhan tikah nuhmei no thawhlawm zong khan ve cu nuhmei nu thawhlawm kha a tlawmte natein a ngeihmi dihlak a pekmi si nih cu. Cucaah cun Utah le nin sia ka dang Indiana sia mah cucun Missouri le nin sia nan pek ciami vialte kha nanmah le nan khap pin miphun le ram nan dawt ruangah nan pek ciami kan i lawm bak. Kan i lawm tuk hringhran. Atu zongah Hakha nan tam deuhnak cu khuakhat hnu khuakhat kan in tlawng hna lai. Eh, khualtlawn hi fawi ma cun fawi lo. Caan pek hi fawi ma cun a fawi bak lo. Tahchunhnak ah kei khual ka tlawng lai ka tin ka tlawn kar kha kan rianṭuan tu kha phaisa rak pek bak hau cang. Kan tlawn chung vialte kha kan nihlawh kan sung hlei ah kan phaisa kha kan rianṭuan tu kha pek a hau tikah double bang kan sung. Mah ca khan khualtlawn kha fawi ma cun a fawi lo. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah matin khual kan tlawn khuakhat hnu khuakhat kan in ton hna, pakhat hnu pakhat kan in ton hna tiah cun kan ram le kan miphun nih an in herh hna lio an kan herh lio cio kha a si. Au pokpok. A hlei in ram thumnak phanmi Norway, Denmark, Australia, US, Malaysia zong nan herh hna mu. Malaysia phak hnu te hna bawmh kan herh bawmh kan herh ti khi pasal rian bak si lo cu. Kawlram chuah tak hnu cu mah ke cung bak a dir khawh mah miphun zong bawmh khawh i zuam i zuam bak ding si. Cucaah cun ram hnihnak ram thumnak kan ram leng chuakmi pawl nih cun kan ram ca zeidah ka tuah khawh le timi kha zuam cio hna sih. Clinton nih ti bal kan tamra pa nih hin kan president nih hin kan ram ca zeidah tuah lai ti nakin kan ram ca zeidah ka tuah khawh lai timi hi ruat cio te. Cucaah cun nihin ni caan ah Pathian nih damnak an pek, rian na ṭuan kho, ramdang na phan. E, kan ram caah ram le miphun ca nunnak a pemi hna ca kan ram zalonnak caah kan ti zungzal kan doh le lo mi hi zeizong vialte nih caan ngei dih mah caan mah doh caan he dih te lai. Zeihmanh a hmun min um lo te Solomon nih. Cucaah cun hi ral kan doh lio caan te ah hin na ngaihchiah na chawva na siantawk zingka an ci te tel an facang te tel tiah lungput ha na ngeih cun pek khawh lo nak um lo. Tuzan cu ka bia sau pah ko lai zeicah tiah cun kan sawmmi ram chung i ummi kha a internet ṭha deuh lo e Keimah nih sau deuh in ka rak chim ko lai. A chimtu hlei zong cu kan um lo ca mu. A bia sau ti lo tein. Cucaah cun kum saupi kum thong ruk hrawng van rauh hnu khan Bawi Jesuh chuak ṭhan. Bawi Jesuh ho cu ho cu Pathian si. Pathian nih a chim cangmi cu deikhat hmanh a palh ti lo. Bawi Confucius nih a rak timi cu ka caah tuah hna hlah seh ti ni nu cu midang cung zong ah va tuah hlah ti. Thil ṭha ngai si ma cu. Ka caah tuah na duh lo ka hawipa kha restaurant rawl kan ei ṭi nang zeidah na huat bik ka ti. Anmah anmah cungah a tlung hnga lo dingmi tlun an tlunter an duh lomi midang cungah tuah hmangmi khi ka rem hna lo ti. Confucius nih khan cu ma kha Confucius nih Don't do unto others what you don't want to be done unto you te. Na cungah tuah hna hlah seh ti na duhmi cu midang cung zongah va tuah ve hlah te. Atu US airport ah khin nan i dinh pah ahcun Charlotte, North Carolina airport nan i dinh ahcun a cung khin thlacamnak an tuah i mah thlacamnak khan chung khan Bawi Jesuh nih a chimmi bia hna, nawlbia pahra, Confucius hna nih chimmi, Koraba nih chimmi, Mahamek nih chimmi khan tar dih hna, rel khawh dih si, hman zong thlak khawh dih si ma kha. Mah chungah khan Bawi Jesuh nih a ti ve mi cu golden rule, Mathai 7:12 chung kha ka caah tuah hna seh ti na duhmi kha midang cungah na tuah bak lai ti su. Kha golden rule an ti Bible thiam hna nih. Cun na innpa kha nangmah naa dawt bantukin na dawt ve lai tiah Mathai 22 36 khan cun ti ṭhan. Luke ah khan cun cuti si ahcun Luke 10:29 cun cuti si ahcun na innpa cu hodah si timi kha si. A peh dih cu Bible ca khi. Minung le Pathian, minung tuanbia le Pathian nih sin hna seh ti kan timi ṭhen awk ṭha lo. A peh dih. Cun atu kan lungput, kan lungput ramdang ah chuak cangmi ral ngei ti lomi lungput nih hin na innpa timi kha hodah si timi he tuzan ah fianter ka duh. Eh, na hawipa, na khuami pa, na unau pa, harnak in lio ah na theihter lo bak ah vancung khua zong na kai hlei lai lo. Zei ruangah Pathian daw lomi vancung khua kai khawh si lo cu. Pathian dawtnak a thei lomi nih Pathian ka dawt khawh si lo e. Pathian a daw lomi vancung khua kai khawh si lo. Zeitluk zong na zun na nun zia va ṭha ko, mi zong hai va si bal hlah, a fiar zong va fiar bal hlah, zu zong va ding hlah, kuak zong va zu hlah. Pathian na dawt lo cun vancung khua na kai lai lo. Pathian dawtnak thei lomi nih Pathian dawt khawh si lo. Cun Pathian dawtnak a thei lo i Pathian a daw lomi nih midang dawt khawh si lo. Mi kip nih hin an pek ko lai tlawmpal cu ti si. Everyone will give some. Sinatein a zapi te a pe khomi cu Pathian Bawi Jesuh lawng hi ti si ti si. Atu ah Laimi aa timi chungah hin fangkhat hmanh ka thawh bal lo timi cun um bak lai lo an thawh cio ko lai. Ah, kei ca hohmanh ka zum hna lo fangkhat hmanh ka thawh lo tiah zurit pah in maw silole mi hmai biachim hmang mi te nak he. Me khi khi a ngaingai ahcun zeihmanh ka si lo vawlei cungah ka nun hi nun man ngei lo ka si. Ramlak belh tluk hmanh ka si lo tiah khatmi si khi. Pathian nih kanmah lawng nung ding, mah te lawng nung ding, ahohmanh a herh lo ding bak an sermi kan si lo minung hi. Adam zong amah lawng tein ser ngah amah ngah lo, Eve ser piak cu bawmtu ah pakhat le pakhat aa bawm ding sermi bak kan si. Cun atu ah ral hi tu hlah usalaw thawngṭha bia zong Kawlram chim kho hlei lo, mission zong a ṭuan kho hlei lo. Eh, a chungah lut colh ko selaw kan bia kha kan chim lengmang khan cun Mirang nih beating the bush an ti te burbuk tuk lengmang khan cun kan duhmi bia khan khen khawh khai lai lo caah a chung lei deuh khan van lut dih selaw. Cuti sia Matthai ah Bawi Jesuh nih love your neighbor as you love yourself. Na innpa kha nangmah naa dawt bantukin na dawt lai a ti tikhan ahodah ka innpa cu si timi kha amah lila nih hrilhfiah ṭhan. Kannih kan ruahnak cun kan inn pawng kan inn pawng hin Mirang tarpa me kan daw ngaimi mah pa va dawt kha sing ha minung hmuh ning ah mu. Cun nanmah nih inn pawng cio kha zoh hmanh u. US ah hin thlapa cung cun kai nan inn pawng hmanh an i leng bal lo ti so hi hi an ti good morning nei te mah kha a dih cang ti si hi le good morning cu um hlah sala chawnh lo khan um cang hnga. Bawi Jesuh nih chim duhmi cu mah kha si lo. Bawi Jesuh nih mipa kha ra i kha Kawl ca khan cun cian ret paoh ku te Bible thiam pa si lai cu Bible thei ngai mi pa si lai cu. Vancung khua kai ngannak hnga ding hin zeidah ka tuah lai tiah a hal hramhram. Makha fim aa cuhmi si, a hal hram mi si. Zeicah amah kha mifel, miding, miṭha si. Ya, nu le pa sualnak va tuah hlah, hei ti te hna, fiar hlah hei ti te hna, nawlbia na rel bal lo ma ka rel bal te. Ka tuah dih cang hna te mi khi ngakchia ten. Cuti si cun na ngeihchiah vialte kha va zuar dih law misifak kha va pe hna te a ngamh ti lo. Mah bantuk minung kha zeilo rak chuak ṭhan cu. Luk pahra 29 khan rak chuak ṭhan mah bantuk minung kha. Vancung pennak ca hin zeidah ka tuah hnga timi pa kha chuak ṭhan cu. Mah mino pa te bantuk kha. Bawi Jesuh nih zeitin dah leh? A lehmi kha Bawi Jesuh nih keimah he rak ka daw, nangmah naa dawn bantuk khan keimah he rak ka daw law vancung khua na kai lai a ti colh lo. Tahchunhnak in a chimh hna. Baibal ca chungah tahchunhnak tahchunhnak a ti lengmang mi vialte khi a zapi te khin amah kong lawng te si. A zeidang zeidang kong khi si lo, a zeidang kong khi cu philh ta rih seh. Amah kong lawng te si zapi te mi khi. Eh, Bible ca hin nan rel hna ma rel hna lo nan ma he rel so ma Genesis ba thlam tiang ka chuah dih hei ti pakhat man i cin ken lo la a sual lam zong va fin lo te nak ke i uar ding zong salo mi ke thlalang i zoh e zei ka lo ti i hngalh ti lo cu zei hmanh santlai lo ti mu cucaah cun Bawi Jesuh nih timi cu voikhat cu Jerusalem in Jericho lei ah a kalmi khualtlawng pa um ti. Mah pa kha lampi ah damiah nih an tuk an velh le half dead thil lo nung lo half dead cu zakhat ah 50 cu thi zakhat ah 50 cu nung thi dok lo nung dok lo a thi ban ten chiang ti lai cu mah lio khan tlangbawi in ra biak lei rian ṭuantu hna kha an bawm ma an bawm lo cu an hrial. Sihmanhsehlaw Samaria mi nih zeihmanh an rel lomi lakfa Judah mi a sit si lo Jentail mi ha a cawh an timi pa kha mah hna pawl nih an ti dinnak hrai hmanh tawng hlah an timi pa kha ni khan a hmuh tikah a zaangfak. A zaangfak ah ya ma hi tiah a hma te hna kha wine te kha a chuah i a ṭawl piak. A rang cungah a khin a kalpi inn a va chiah. Bawi Jesuh nih hal ṭhan mah pa kha bia haltu pa kha vancung khua luhnak ding zeidah ka tuah hnga tiah timi pa kha hal ṭhan. Cuti si cun mah tuanbia kan chimmi chung hin zoh law tlangbawi zong an um. Biakinn lei ah rinhchanh bakmi sihmanhsehlaw ho hi dah atu tuanbia kan chimmi chung hin Neighbor ei innpa cu si ti tikah ya a zohkhenhtu pa te kha ta lam i rilmi pa a cawnglawmmi pa kha pei a si cu ti ti khan zoh law cuti si ahcun nihin ni caan ah half dead kan chuah le cangka tein hell kan tlak lai la vancung pa kan tlak lai aa fiang lomi minung zungzal kan thih lai la zungzal vancung nunnak kan hmuh lai aa fiang lomi minung Satan nih ṭhuat chihmi den chihmi hna pawl he Ahodah nan innpa si tiah hal tikah a bawmtu kha ti tikah a bawmtu cu Jesuh Khrih tak a si. Jesuh Khrih kong Jesuh Khrih nih amah kong kha a hrilhfiahmi si ma kha. Nangmah na dawt bantuk khan keimah hi ka daw hmasa. Love your neighbor. A neighbor kha harnak ingmi pa si lo khan amah Bawi Jesuh kha rak si cu. Pakhat pa nih le mi kha harnak ingmi pa hi ti lo cu a bawmtu pa kha ti. Cucaah cun Bible khi kan rel lengmang ko kan fian lomi cu vui tam tuk kan rel cang kan ngakchiat tein drama te hna atu pumon CNA khem i ummi mah nih khin latlawng zatlau te pawl nih vai ah lungbiak an ah drama an rak piah. Anmah zong khan rak fiang ma fiang lo ka thei lo mu rak piah. Kanmah zong kan ngakchiat lio te kan rel kan hmuh hmanthlak kan zoh kan rak fiang lo. Sinain a sullam ṭha te rawh ṭhan tikah harnak ingmi pa a dawtu pa Samaria pa kha a neighbor cu a innpa cu si ti harnak ingmi pa cu a bawmtu pa tu kha innpa cu si ti mah pa kha na dawt lai ti cu a bawmtu pa kha na dawt lai ti kha si cu. Cucaah cun a kan khamhtu, a thisen a kan tlentu, A nunnak tham a kan a kan dawtu pa Jesuh Khrih kha dawt hmasa kha si. Jesuh Khrih nih ti ṭhanmi cu tangah khan rian fial ṭhan ve. Cuti si cun mati cun nang zong va tuah ve timi kha si. Cacun ka chim duhmi cu Jesuh Khrih nih a kan dawt, a thisen a kan tlanh, a nunnak in vailam cungah kan danh Khrihfa ka si. Ti lawng khan a za ma cun za lo. Jesuh Khrih nih cu bantuk cun va tuah ve kun a ti tikah khan nang le kei zong rian kan ngei ve, Pathian nih kan fialmi rian um ve. Cucu kan ram ca harnak ingmi hna atu lio ah kan thi lai ma kan nun lai dah kan nung lai dah ti theih lo bak an raltu mi hna nai ah nan theih kei vang zuan ah ral an tu teinak an hmu ho thawng in Pathian thawng in mu pufung zong rak pe ṭhan te lai te sei do in cucaah cun tuzan caan ah Kan ram le miphun caah nuhmei hmanh nih zanga an rak thawh chel, a ting he cun rak thawh pah lengmang min cu ka chim lai lo. Mah lio caan ah nang le kei barbecue rawhnak ah phaisa kan ngei. Hawikom he sa cawknak ah phaisa kan ngei. Kanmah khualtlawnnak ca phaisa kan ngei. Ti si ah kan ram le kan miphun caah Dawtnak na ngeih ko ahcun a chim lawng chim hna hlah usih, thawh hna usih, bawm hna usih. Nan nih Rungtlang au thawng a ṭhu lengmang mi hna teh nan thawh ma rak kan ti. Kan i tu dih cu kan nih cu thawh lo ngah lo. A thawh cia dih mi zong na um, thawh lio mi zong na um, a cheu i thawh chung mi zong na um. A tuk ding kan i tu kan nih kha cu. Mah za cu na thawh lai tiang ni tu hna. Cucaah cun hika tlang au i a rak kan ngaimi zong he ahohmanh kan i khat dih hna. Kan i khat dih hna Laimi ciocio kan si hna, Khrihfa ciocio kan si hna. Atu raltu mi zong mi zeihmanh si lo, kan unau an si, kan miphun an si, kan holh aa khatmi, nu hrinnak zong thisa a tlaimi lawng te kan si hna. Khrihfa lei zong in Khrih cungah pumkhat thlarau le pa a khatmi minung kan si hna. Kan i khat dih hna. Atu Rungtlang an chiahmi hna tam cu chungkhat zong si lo zeihmanh si lo ralkap nih fial chommi hna an si. Nai an rak thlahmi hna kha zoh hna law ngakchia tete te hna kum 13 kum 14 ten an ṭah buin a keden hmanh a hrun kho lomi te hna kein kei ram an thlah hna cu mu. Cucaah cun kannih cu rak thawh ti hmanh hau lo ten kha kei ka thawh rih lo he ka thawh ve lai ti dingmi kha kan si. Kalaram ah khin South India bus an i citmi ka zoh hna i Ka khuaruahhar ngaimi cu annih cu zumtu an si lo, Hindu bak an si mu. Bus man khi bus kholhtu pa nih hal len hna lo. Kha kei ka thawh rih lo, hiti an pek thluahmah ma kha. Mati an pek thluahmah ti khan a pe lomi pa ca khan cu ningzak tuk si cang. Voikhat kha bus chungah pakhat pa nih voi a voi e voi a voi a voi mi kha ho de sing ha tian thei ti lo e. Tunai bus chung a voi a voi mi kha bus man na pe rih lo khan te ka pek cang kha ta tiah ti ti si. Mah le cang ka khan aw a voi mi pa hi mah pa si ti khan theih ti si. Atu ah hin mah bantuk kha chim seh law a pe rih lo mi timi kha um khawh fawi te ma kha. Cucaah cun hawi dang pek lio caan ah pe hram hna usih. Dawtnak a ngei lomi zong nih ningzah pheng tal ah pe hna usih. Pek kha cu kan ram le kan miphun ca ṭhathnemnak um hrimhrim. Cucaah cun Laimi ram dawtu vialte, miphun dawtu vialte tuzaan caan ah Jesuh Khrih nih na innpa kha nangmah naa dawt bantuk in na dawt lai ti tikah nangmah le nangmah naa dawt bantuk in keimah hi ka daw law kei zong nih kan dawt hna bantuk khan midang zong kha va daw ṭhan u tiah kan fial bantukin kan ram le kan miphun caah kan thinlung, kan ruahnak, kan thazaang a dihlak te kan chuah khawh lo hmanh ah kan si khawh tawk cio cu chuah khawh i zuam hna usih timi kha chim ka duh i ka bia sau tuk sual cun kan ngaithiam law kha U Fung sin ah caan ka vun pek ṭhan lai amah nih vun kan hruai ṭhan lai kan i lawm. Siseh, siapeng kan i lawm. Duhsaknak nganpi in sau nawn te na vun kan chim e. Um, Comment chung in vun ṭial mi kha vun zoh i doctor pakhat tal i cun nan hmailei ah doctor title pakhat cu i bunh ve u law a ṭha men lai ti kha si e kan naupa nih a vun kan duhsak e. Doctor Kep Hnin a tlak lo. Doctor Fung Hmung a tlak lo. Doctor Henry a vun i tlak deng natein a si kho deuh hoi rua lo. Doctor Siang Kung he aa tlak bik rua ka ti. Zeitin dik nan ruah cio? Dr. Siang Kung, Dr. Van Bawi Thawng nak Dr. Siang Kung a dawh deuh te. E se her ahcun kan i bunh te lai cu. Kan hawipa pakhat i chim i doctor tham cu nan duh si ahcun rak rau si an kai hau lo thongli US dollar thongli nan pek kan pek na lai certificate ti cu zong cu a si kho ngai ding mi si. I kan herh lo i kan i bunh rih lai lo maw? Vun kan duh sak i kan i lawm. Doctor min vun i bunh nih doctor quality ngeih lo tu kha pei mi si. Doctor i bunh lo i pa khi ten ka doctor si lo na ten doctor nak thari me te na thiam deuh cu. Te se kan pa khi mang te. Doctor si lei doctor nak hmanh bak a thiam bak mi si. Siseh capo ah kan vun kal pah i nuam tak in kan hmang lai kan van ti bantuk khan atu hi puke phe ning ti mi bantuk rai nih a fenh mi hna lo pa cang i atu a vun kan thei thiam law siseh tuzan na rak kan telpi peng zei paoh siseh law caan hi kan luh hlan in na rak lut cia lengmang i na hmai kha zong si lo i atu ah nang bakha caan kan vun pek ve lai i tuzan zei bantuk dah mipi hna sinah chim na duh hal na duh cah na duh sik na duh mi hna forh na duh mi hna thangthat na duh mi hna an um hrim lai ti zumhnak kan ngei i nangmah kha caan kan vun pek ve lai kha pukep nangmah. Tampi ka lawm. Caan nan vun ka pek ve caah tuzan caan ah Rungtlang au thawng a kan ngaimi a kan zohmi vialte siseh ka hen kan team siseh nan cungah ka lawm tuk i pumpak cio nih ka hin Pu Fung nih a chim cang bantukin rak kan share piak cio u, rak zoh cio hna seh. Kutke samh an zoh lo ahcun kut le ke ngaih le chiah samh kha an theih lo caah a thei lomi kan tampi caah an rak zoh ve i kan chim kan relmi hi a hmaanmi hi a tam deuh kannih cu a hmaan lomi nakin ruahnak zong khi tam tuk kan chim tuk theng lo. Atu zongah tuzan hi vun chim ka duhmi cu ral dohnak kong hi tlawmpal te vun chim ka duhmi si. Ral kan doh ciami vialte hi vun chim ka duh. Cucaah cun vun kan ngeih, vun kan ngai ko ti kha chim ka duh. Cucu zei nih dah zulh lai ti ahcun phaisa nih zulh dingmi kha ka vun chim duhmi si. Ngaihchiah chawva nih khan zeikhom paoh siah vun zul hram seh ti kha ka saduhthah le ka lungthlitum si. Cu zong cu mipi nih nan vun ka theihpiak lai ti zong kha zumhnak ka ngei. Tuzan caan ah a hmasater bik ah vun chim ka duhmi cu ral doh le doh lo kong hi kan vun thawk lai i nan theih bantuk cio in ral cu an doh zungzalmi kha si. Fawinak cun kaa dang kan chim lai lo i rak kan ngaithiam u law kanmah Halkha CDF kong lawng kha kan vun chim lai caah hin a ruah zia vun kan thiam u. Kaa dang kha kan entai hna le kan rem hna lo si lo. Kannih Halkha CDF, Hakha peng vialte Hakha CDF a dirpimi kan si caah anmah ca lawng kha bia kha kan chimmi si. E, ral nan do lo, nan do ti kong ah tampi a hlan deuh lio khan biahalnak tampi a chuak. A chuak i raldohnak kong kha tampi kha kan phawt bal lo, kan langhter bal lo caah nan thei lo i nan mawh lo, nan theih ding si lo. A caan caan cun kanmah hmanh nih kan theih lo caan um. Khi bantuk khi si nan theih ding si lo. Asinain nan hun theih i heh tiah an hun chim ciammam i nan lung aa fiang dih. Kan president nih a zat tein Laitlang lei kan president nih a chim. A chim hnu khan a lungfimmi an tampi ti kha zakhat ah zakhat ka hmuhmi si. A ruang cu mah hlan khan nan lung awṭawm. Hakha CDF hi zeidah an tuah, zeihmanh an tuah ṭung lo, ral zong an do lo, zeihmanh an tuah lo tiah nan lungdong, nan thachia. Phaisa thawhbur kan in hal hna zongah nan thachia, nan lungdong. Asinain kan langhter lo ruangah kha vialte thil kha nan hmuh lomi si caah a hnu ah Laitlang kan president nih a chim dih tikah ka hin Indiana i ummi lila ka nau le pawl hi tampi kha nan lung a rak fiang lo i asinain a vun chim dih bak khan nan lung aa fiang. Nan lung aa fian tikah khan zeidah ra ti ahcun Hi tluk hin mah an cawlcangh, hi tluk hin mah ral hi an rak do, dirpi phu an si timi kha uh, nan hmurka zong in a chuak. Cun a hmuh zong kan hmuhmi hna si. I cucaah cun hi ral hi tluk an do i phaisa hi heh tiah nan thawh kan thawh ko. Asinain Ral hi an do tuk ve caah phaisa kan thawhmi nih hin zei si paoh ah hin a zo lo. Atu cu Pathian nih a kan zaangfah i a hlan i kuan 15 vuikhat ral donak i kuan 15 te hna i phawtmi kha atu cu 200 hrawng i phawt si ve cang, 300 hrawng. I khiti khan kal. Cucu zei, zei thawng in dah mah zat cu an i phawt ti ahcun mipi nanmah thawng in a si ṭhiamṭhiam ko. Asinain raldo hi a fah chin lengmang caah phaisa hi a hau chin lengmang ti kha ka chim duhmi si tuzan caan ah hin. Kan raldonak hi a fak chin lengmang i Cun Pathian nih a kan zaangfah i meithal hi a ṭhami hi kan zalh khawh thluahmah tikah hin automatic kuan a chuakmi cu keimah nakin nan theih deuh. Automatic vuikhat vuihnih an suai ah khin kuan zeizat dah choi lai ti cu nan theih dihmi si. Cun keimah zong nih ka theih ko, video chungah ka hmuh pengmi si ko. Hi bantuk khi a si caah zeitluk in dah phaisa hi kan hauh timi kha chim ka duhmi si. I tuzan caan zongah vun chim ka duhmi cu kan i timhtuahnak hi a sau ngai cang. Asinain kan i timtuah kan tlamtlin deng ah khatalei khatalei ah heh tiah ral an tuk tikah kan i timhmi kha kan i timhtuahnak kha kan hman ṭhan lengmang, kan lim ṭhan lengmang, a dih ṭhan lengmang. Cucaah cun a thar in i tim peng hau. Cu he pehtlai in chim ka duhmi cu tutan ah rung operation zong kan i timhmi hi zei paoh a si ah kut samh hram hna usih ti kha chim ka duhmi si. Kut samh hram hna usih. Chuah hna usih. Halkha kan lak ahcun kan rianpi hi aa lim ve ko hih. Tam deuh cu aa lim ve ko hih. Kan rianpi tanglei ah tanglei nih heh tiah an rak phuat ve ko. Cunglei hi cunglei nih heh tiah kan rak phuat ve lai i kan khualipi bik Halkha cu a tan caah Halkha laknak ding rung operation 2024 mah hi cu lak ding bak ti kha kan i timhmi a si caah zeidah kan herh ti ahcun phaisa chaw le va sui ngun chawva nan ngeihchiah nan chawva nan hmuar nan ka nan thazaang kan herh ti kha chim ka duhmi se tuzan caan ah vun in sawm ṭhan hna ka duhmi si. Atu ah Khrihfabu pakhat hnu pakhat in ka hin kan president te le kan secretary te nih heh tiah an kan tawlrelpi i Khrihfabu pakhat hnu pakhat in heh tiah an kan vahpiak i an kan lenpiak hna i heh tiah cucu Khrihfabu kip zong nih heh tiah thazaang an la i thazaang an kan pek i an cung hrimhrim hin kan i lawm tuk ti kha thazaang a kan pemi Khrihfabu zong chim ka duhmi si. Cun Khrihfabu a kan pe rih lomi zong nan kan pek hrimhrim lai ti zong hi zumhnak ka ngeih caah hin nan cungah hin kaa lawm cia ti kha chim ka duh. Cucaah cun rung operation kum 2024 hi cu raltei kum tiah kan kan i ti bantukin raltei kum si ko hna usih. Cucaah cun kan zapi tein kut samh daithlang hna hlah usih. Kan herhmi puan, mupi a zuangmi, vawlei a puah khomi, vawlei a khuai dih khomi, inn le lo a hrawk dih khomi, cu vialte kha a tam taktak ser kan hau. Cucaah cun zei kan ti hnga? nan kut rak samh hram rih ko u timi kha thazaang rak la ṭhan u timi kha tuzan caan ah vun in sawm kan duhmi hna si. Nan cungah kan kan bia ngaimi a kan zohmi vialte nan cungah kaa lawm ti kha vun chim ka duhmi si. Fung kaa lawm kha mah vial. Siseh, duhsak ngaiin na vun kan chimpiakmi a ṭha. Biachim thiam khi a ṭha natein biadik chim hi a herh deuh tawn i tuzaan ah kan chimmi vialte hi zaangfah tein rak kan ngaihpiak men uh. Tuan deuh i capo biatak kan chim bantukin kan hmailei ah Reverend cu aa bunh lo, Doctor cu aa bunh lo natein tuni tiang zeiruang dah Rungtlang au thawng ah Suktung bantukin kan i tlaih peng ve kan diar ve nak ti si ahcun kannih kan ti khawhmi hi hika i au le khuan kan ti lai maw? Biachim holhrel hi kan rian si caah kan in hek ve si. Tu zong cu kan chim zungzal. Mipi nih na kan dirhkamh ruang a si. Kan i lawm. I update pakhat te rak um i kan i lawm taktak. Ka hin Pu Zan Hnin Hrawng Vun dollar 100 na rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh. Lawmhnak zapei vun beng piak ta hna usih. Ah, Pu Zan Hnin tiah khan ti ko i ka palh sual si le ka ngaithiam law innchungkhar ngeimi na si ahcun na innchungkhar le nangmah singkal na si ahcun nangmah na rianṭuannak ah Bawipa nih lam in hruai seh. Hi nakin ram le miphun caah pek khawhnak thazaang chawva in chap chin kho seh ti kha Rungtlang au thawng in kan thlacamnak a si. I ka hin kan suimilam pakhat te kan ngeihmi farfar kha tlawmpal te a vun warm up ding caah second song kan ti lai ma best song kan ti lai dik vun sa ṭhan ding in farfar kha vun in sawm ṭhan. Pu Fung ka lawm tuk. Ka ruahning lengin duhnak dawtnak cu kei thinlung ah a cam zungzal e. Dai zirziar tein merem ning ti zong ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Izan mang tal in he na philh cia na far rak man ve mu. Tu zan tal cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu philh lan ding i lung nai mer na zuam nai Kei bel kan philh sual lai tiin ne hnu khir ṭhan tawn maw kan ngai tuk ka dawt tuzan cu. Ka ruahning lengin duhnak dawtnak cu kei thinlung ah a cam zungzal e. Dai zirziar tein merem ning ti zawn ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Izan mang tal in he na philh cia na far rak man ve mu. Tuzan tal cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu philh lan ding i lung nai mer na zuam nai kei bel kan philh sual lai tiin ne hnu khir ṭhan tawn maw kan ngai tu ka dawt tuzan cu. thlum maw kei ka uai pi hnga Mitthlam hung cuang ṭhan mu Tuzan tal cu ruah ning a dang tuk nang le kei Nang cu philh lan ding in lung ngai mer na zuam nain Kei bel kan philh sual lai ti Nehhnu khir ṭhan tawn maw kan ngai tuk ka dawt tuzan cu kan ngai tuk ka dawt tuzan cu ka lung. Wow, wow, wow. Tuzan cu a fung hnihnak vun sakmi zong ngaih a nuam bak si. Kan mipi hna zong a nuam nan rak ti cio lai. Amah balte hla kan sakmi, kan aumi hi zeidah kan duhnak si ti kha nan theih ko. Cucu kan ralkap hna caah chawva rak thawh i kut rak samh kha si. I tu tiang kan unau simi Zahnin nih dollar zakhat na kan pek nak cung kan i lawm. A dang zong rak samh cio u. A tlawm a tam kan ti lo. I tuan deuh kan tlangtar kan rak chim cang kha. Kei vang zuan an lakmi kong he pehtlai in Bawipa sinah lawmhnak biachim le kan ralkap hna thabi hna a thaba mi hna an i tharchuah nak ding an thaw an i chuahnak hnga ding caah thlacam piaknak Bawipa sinah lawmhnak bia le rawl ei ṭinak kan tuah piak hna lai timi kha timhtuahnak kan ngei i kan tlang kha kan rak tarmi si. Tuzan kan rak au lai, zarhpi zan kan rak au ṭhiam lai. Kha kan aumi a chuakmi tangka kha atu i thlacam piaknak keivang zuan an laknak kong he pehtlai in Bawipa sinah thlacamnak lawmhnak bia rawl i hrawmṭinak ka tuah ding si caah tuzan zongah kan video hram thawk i kan chimmi nan theih lo sual ah kut rak samh dan ṭhan ding in kan in sawm hna. Vok zong thawh khawh si, caw zong thawh khawh si, asilole tangka 50, 100, 200 zong kha rak thawh khawh si timi te kha remind pek bantukin vun chim lengmang kan duh ko. I keivang zuan kong kha tlawmpal chim lo awk a ṭha lomi cu zeitluk in dah a biapit ti si ahcun keivang zuan sakhan khi timit khi a pakhatnak bik ah a control mi si. Cucu timit cu zei ruang dah a biapit tiah biahalnak um kho men. Zeitluk in dah a biapit ti si ahcun keivang zuan in a control mi timit ah hlei kan ralkap hna CNA hruainak in an rak bom an rak puah an rak hrawh. Natein ralhrang nih an remh ṭhan i cucu an remh ṭhan mi cu atu ah ralhrang nih duh tawk in an motor an zeizong te kalpinak phorhnak i chanhnak ah an vun hman. Cucu a biapi tukmi timit hlei le timit pawngkam le Khakha a herhmi vialte kha keivang zawn nih a control mi cu ti kha keimah nih pumpak in ka vun hmuh khawhmi si. Cu tikah keivang zawn an lak cang a si ahcun timit hlei khi keimah nih ka vun hmuh ning ahcun kan ralkap hna nih a herh an ti ahcun hrawh ṭhan khawh a si rua tiah ka ruah. I cu keivang zuan cun zeitindah an control khawh ti si ahcun anmah nih an ngeihmi 60 mm launcher te cun MG45 sanlat machine gun makhi pahnih nih khin ol tein a control khawh. I mah machine gun khi kaih tampi a thonglengpi a kal khawh caah machine gun in umhar pheng, ṭihphen pah hei kah khawh si. 60 mm in ol tein kah khawh si. Fawi tein kah khawh si caah keivang zawn khi timit caah siseh, cun kan ralkap hna zalong tein timit an lonh khawh nakhnga ding caah khin Kawl holh cun point kung kan ti lai ma, ka kung kan ti lai ma, zei bantuk na kan van auh lai. Kha bantuk a si caah keivang zuan an lakmi hi a biapi bakmi si i a sunglawi taktakmi zong a si. Cun atu i kan tlangtar ah kan au bantuk khan lawmhpi tlak zong si. Lawmhpi tlak ti tikah taksa lei in i lawmh i lawmhnak kan tuah lai ti khi si loin Bawipa sinah lawmhnak bia chim i cucu kan chim pah cun kan ralkap hna zong Minung an si caah aa thaw deuh in voksa te he cawsa te he tihang thaw deuh he ding hna selaw i tharchuah hna seh ti kha ruahchannak kan ngeih caah hi tlangtar in tuzan zong ah mipi sinah leiba kan vun in cawh ṭhan mi hna cu si. I leiba timi kha cu capo bia va si selaw mipi nangmah keimah nih kan thawh lo ahcun a tlam a tling lomi kha si. Kan ngeih lo zongah kan in hek hau. Kan har ko zongah a lam kawl in kan in hek kha hau timi zong kha vun chap ka duh. Cu ve bantuk atu kei vang zuan ah an lakmi ah hin khatlei in kan pa le kan u le simi CNA, CNF lei in phundang ruat hna hlah selaw a liam ciami kahdohnak ah a kan hruai, an hruai tluang tein a kan teipi. Tuten hi khuazei hruainak in dah si ti cun CDF Hakha kan ralbawi pi pathum an um i cu pathum mi pakhat nih te Kawl holh cun ṭamma hmu kan ti lai cu te ṭamma hmu kan ti lai ti ma i pathum ummi chungin pakhat kan ralbawi pi pakhat nih a hruai hna i ṭha tein palen an suai zeitindah kan luh kan chuah lai zeitindah kan nam hna lai zeitindah kan tuah lai ti an suai an luh tikah hin pakhatnak ah Bawipa nih umpi hna i a pahnihnak ah teinak an hmuh ning zong hi khuaruahhar bak si. Cucu biuha a ṭhat ruang le plan a ṭhat ruang zong ah khan a si i cun kan ralkap hna an ral ṭhat i an lungthin an i funtom ruang a si timi kha al awk a ṭha lomi si. Cucu CDF Hakha nih an hruai ruangah an tei ti kha kan chim duhmi si lo. Kan bia ṭha tein rak ngai u law. CNA kha kan thlak si lo, CNF kha kan thlak si lo. A sining te kha kan chimmi si ko. I cu ve bantuk in tuten ah kan ralkap hna nih palen ṭha te i an suai khawhnak a ruang le ralṭha tein an do khawhnak a ruang hi a biapi cu kan chim zungzal Pathian a si pakhatnak ah pahnihnak ah mipi nangmah keimah kan thlacamnak kan chawva kan thawhnak thawngin zenthong zong hlawk tein hlawk te kan ti lai ma tam nawn tein zalong tein hman khawhnak an ngeih ruangah kan ralkap hna nih hin teinak an hmuh hrim timi vun hmuh khawh a si. Cucaah keivang zuan cu Timit caah a biapi bantukin Thantlang lam kalnak ding le cawlcanghnak ding ah a biapi tuk timi kha mipi zong nih nan theih ciami si ko lai kan vun chim kan vun duh. Cun a pahnihnak ah pakhat by the way ah kan ti lai ma biadang dohpi ah CB nih an thlahmi video kong kha chim ka duhmi si. CB Brotherhood kong kan chim tikah kan rem hna lo le an kong kan ceih duh tuk ruang ah si loin nizan i video clip pakhat te ka rak zohmi kong he khan pehtlai te mipi nih nan lungthin ah phundang ruah lo pi hna nan ruat sual lai. CNA CNF kan pa le cung hin ah nan lungthin phundang pin a um sual lai timi kha vun hrilhfiahnak ka ti lai maw? Mah te kha tlawmpal te chim ka vun i zuam lai. Cucu hitin si. Video kha nan rak hmuh cio lai i khalai ah tia le se tayim mu pa kha an tlaih i cuticun bia an chimtermi kha a si. Cu chungah zeitindah a chimmi kha nan rak hmuh cia dihmi a si lai nain remind bantukin maw a thei rih lomi caah tlawmpal vun chim ka vun duh. Cucu Dutia Bumuci a min cu ka vun philh cang sorry si rak ngaithiam law. Dutia Bumuci bala bala nih a chimmi cu anmah nih AA nih sorry CB nih an halmi cu question ah hitihin si. Khalaya lese i nan i pehtlaih hlan ah hin aho nih dah an in chawnh hna i aho nih dah an in pehtlaih hna ti kha si. CNA, CNF nih a kan pehtlaih i cuticun biaruahnak kan ngei ti kha si. Cucu i ruah phung zong si i i chawnh phung zong a si pakhat. Cun a pahnihnak ah zei ruangah dah hihi video clip hi an chuah ti ka ruah si cun kanmah CNA, CNF, CC ralkap pawl hi thangchiat duh ah an thlahmi si ti kha a fiang. Cucu zei ruang dah a fian ti si ahcun question answer an tuahmi cu phozam phozam an duh ruangah khan an halmi si caah i a pahnihnak a ṭai hmu pa an vun hal ṭhanmi cu hiti pehtlaihmi an tuah lio ah hin nanmah nih ma nan pehtlaih hmasa hna anmah nih dah an in pehtlaih hmasa hna ti kha si anmah lei nih a kan pehtlaih hmasa ti kha si i kan bia sau lai caah khati khan CNA i kan ralbawi kan ralkap kan pa le kan u le nih an pehtlaihmi hna hi kei cu kut ka ti bak mi si kut chap bak ka ti mi si kan ralkap zeitindah kan sep lai zanthong zeitindah kan sep lai ralhrang hna zeitindah an ruahnak kan tlaih lai i. siyung yi kan tuah hna lai i kan kut cungah zeitindah an luh khawh lai timi kha an i timhmi si timi kha kei nih a pakhatnak ah ka vun hmuh khawhmi si. A ṭha. Zeihmanh i phurunnak um lo, ningzah ding zong um lo. Atu ralhrang Yakhain te hna, AA te hna pawl nih an kalpi cuahmah mi zeitindah pakhatnak ah minung kan sep lai an ti i loudspeaker in an au, nan hriam cio, kanmah he rak i fonh u, nan hmunhma vialte ti tin kan uk dih cang, hitin kan in control dih cang hna, kan in kul dih cang hna timi kha khuazei hriamtlai paoh nih an kalpi mi si, ningzah ding zong um lo. I kan ralkap, kan ralbawi hna fimthiamnak an ngeihmi le an cawnmi chungin pehtlaih khawhnak code number an ngeih. Cun RT an ti i anmah ralkap holh sakohuat i chawnhnak te hna an thiammi an um. Kan pale pawl chungah khati an va pehtlaih khawhmi hna men kha kanmah lei nih cun kan lawmh hna ding bak a si i ka chim duh taktakmi puai cu kha bantuk video clip kan hmuh sualmi kha kan hna kha letalam in kan ruah sual i kan ngaih sual a si ahcun kan ralkap hna cung i kan i ruahchannak kan i bochannak hna kha a tlau sual lai. CDF ka ti lo, CNA, CNF ka ti lo. Kan hriamtlai vialte, CC ralkap vialte cungah kan ruahchannak a zor sual lai. Cucaah cun kha bantuk ralhrang kha pehtlaih ding bak si. A herh ahcun pakhatnak ah kan pehtlaih khawh hna si ahcun zeitindah an lungthin kan lak khawh lai timi kha i timhmi si. Cucaah cun ralchiat zong a si lo, hrokhrawl zong a si lo, ral doh timi ahcun an chimmi cu a chin le sim ma tayara ma tayara ma si ti si ko. Aa ti kho mi sa kha i ti kha si ko. I cucaah cun mah kha video clip a zoh sualmi nan rak um si ahcun lungthin phundang tiah nan rak ruah sual nak hnga lo timi te kha pakhat vun chim ka vun duh. Cun a pahnihnak ah 2021 in kahdohnak a rak chuak i tuni tiang kum li chungah kan lut cuahmah. Cu chungah tam deuh nih kan rak chim ko rua. Cun keimah zong nih ka rak chim balmi cu rawn lei ummi Kawl miphun kan unau hna. Kawl zong hi kan unau an si ve cu. Ralhrang an si ruangah dawk kan huatmi hna cu cu atu ralkap chung ralhrang ummi khi. Taktak cun Kawl zong tainginta pakhat an si ve. Bama timi khi Bama tainginta ti si. Myanmar naingan timi khi a huap pin a chimmi si. Bama timi khi Bama miphun Chin tainginta bantuk khin Bama tainginta ti khi rak si ve. I khakha kannih nih khin miphunpi ah kan rak ruah hna i a rak si lo. An ruahnak a rak pical deuh ruang le an zei kan ti lai an zeilo nih a rak kan tei tuk ruang an in flon a kan tuah khawh tuk ruangah khin Kawlram hi anmah ta dang hi kan rak ruah tawn i cucu tam deuh nih kan rak ruahmi si. Cucu a si lo. Anmah zong Bama Tainta Tainta pakhat an si ve. Kan unau hna nih kahdohnak an tuahmi hi a rak tetuai tuk. Zeitluk hmanh in tlangcung mi cawl hna hmenh usih law rawn lei in an cawl lo a si ahcun kan raldohnak hi hma a kal lai lo tiah kan rak chim. Tuni ah a phichuak ti te hin vun chim ka duh. Atu ah Shan operation an ti mu. Mandalay Time le Shan an i fonh i raldohnak an tuah hei ti bantuk te tampi nan rak hmuh lai. Khakha atu lio ah zeitindah si ti si cun keimah nih ka theih tawk ah annih kha zei ruang dah an rak doh lo ti si ahcun mipi nih an inn cuahmah ko zong kha a cang rial bakin milu zeitindah kan tam khawh lai tiah pakhatnak an i khong. Zeitindah hriam tam do kan hmuh khawh lai tiah an khon. Nan rak theih lai kha Bunaka te hmanh amah Bunaka bak nih rak chim kha mu. Hriam kan rak ngei lo i Lai meithal tumi pakhat te ka awk ṭha ṭhi hmanh a ṭha lomi te kan rak cawk khawh i ma cucu ṭunkhung ah kan ṭhun chom i tumi kan rak ser i a donghnak ahcun Chin miphun nak hmanh in kanmah Bama Tainginta tu nih tumi tam deuh kan rak ngei ti a rak chim bal kha. Annih khati khan an ruahnak rak kau tuk. Khatikah meithal an vun khon hluahmah i makha meithal an vun khon hluahmah dih khan atu ah kan za ve cang. Cun 1027 operation nih a vun kalpi lio ha aa va i ton tikah khati khan an vun cawlcang tikah atu ah rawn ah kahdohnak tam taktak a chuak. Hmunhma tampi an lak hluahmah. Mandalay pawng, Sagaing pawng, Takaung te cun an Mataya, Moko hei ti ko seh. Atu tlawmpal ah a rauh hlan ah Pin U Lwin zong kahdohnak a chuak lai tiah za 90 an zumh cang. Ka chim duhmi taktak cu Lai lei cawl lawng si loin Kawl lei, Rawn lei zong an cawl cuahmah. Mah tikah dirh awk a ṭha ti lo. I Rungtlang kan lak lai kan timi hi kan nih tlangau mi nih lak ding in timhtuahnak kan ngeihmi hi kanmah duhnak si loin kan ralkap hna nih lak ding timhtuahnak an ngeihmi si caah Kawl lei zong ah an cawl cuahmah bantukin atu Lai lei zong ah hi nakin a let hnih a let thum kan cawlcangh hau. A hlan bantukin fang nga kan thawhmi kha a ngah ti lo fang hra kan thawh hau ti kha kan vun chim duhmi si. Kawl lei zong an cawl cuahmah, Bama Tainta zong an cawl cuahmah, kanmah Chin Tainta a bikin Hakha peng kan zate nih caan ah ruahnak, lungthin, chawva kan caan in kan pek a hau. Cu lawnglawng ah kei vang zawn bantukin teinak ting taktak kan hmuh lai. Cun Thantlang zong tlawmpal te vun highlight ka vun duhmi um i um, ka chim sual lai ti zong hi vun phan ngai i ral kong hi i pakhat te kan ralkap hna zong nih thei ko hna seh kan u le pawl zong zeimawzat cu ka chimh hna i an hmang rih rua lo tiah ka ruahmi um i cucu biuha kong a si natein tuni ah kan ralkap hna nih a vui tam tuk an luhhnawh cang hna. Natein kan ralkap tam tuk an paam cang. Hi biuha lei hi an vun thleng deuh rih lo. Tikah thlen a za cang ti kha kei nih ka ruahmi si. Tuzan caan zongah a rak kan ngaimi hna mipi hna zong nih thlacamnak in bawm hna usih. Cun kan ralkap hna, kan ralbawi hna zong nih nan rak theih si ahcun nan thiam ciami biuha si ko. A sining cu ka chim lai lo. Atu nan kal ning nan theih, kan kal ning kan theih. Cucaah cun zeiti deuh in dek vun kan thlen nawn piak law kawm chung a hren cangmi ar hi cu a hren zia le a hrem zia le a kham zia hi kan thiam ko lai ti ka ruah. Kan ralkap tam tuk an pam cang, vun kan thlen piak ko tuah. Nanmah nan cawl nang cang bantukin mipi zong nih tuzan a kan ngaimi hna nih hi nakin vun cawlcang deuh tuan hna usih, chawva lei zong in siseh timi kha hakkau deuh nawn sau nawn te ka vun chim ve i cucaah cun tuzan a kan zohtu hna chawva a kut samhmi nan tlawm tuk rih, vun sap rih ko u. Nanmah loin ral do kho lo, nanmah loin tlang kan au kho lo timi te kha tam nawn tein ka vun chimmi ka si. I sisehlaw atu cu kan farnu farfar kha internet ruangah maw si, zei ruangah maw si, kan vun thei lo i a rak luh ṭhan si le phundang a ruh khawh ti lo si le kanmah pathum an rak si lai i sia peng kha caan kan vun pek lai. Nang ma tah biahalnak lei in kal ding na duhmi um maw, silole zeidah bantuk dah vun chim ṭhan na duhmi um timi te kha vun kal ṭhan usih law sia peng kha nangmah. Siseh, ufung na chimmi ngaih nuam. Le atu he kazakhip raltu ciomi kan si tikah Shan hrawnghrang hawi hna an tukmi khi nan rak zoh cio maw zoh cio lo dik. Kannih Laimi hi kanmah Laitlang ah zeidah cang, khoi Matupi hrawng ah zeidah cang, Thantlang ah zeidah cang ti kan zohnak ah kaa dang tete cangmi khi zoh kan philh pah lengmang ai. Shanpi nih myopa in kha cu vanlawng bak an ṭhuat hna, khuachung khan inn zong duah dih hna. Eh, makha kha te kha a ṭha ma ti cun a ṭha lo. Zeicahtiah cun inn ah khan an thi, an inn an kaang, atu Thantlang khangh bantuk khan khangh dih. Sinain a ṭhatnak um ve. A ṭha ma cun a ṭha lo ma kha zawn te kha. Sin a ṭhatnak cu mah hna khua nih khan ralkap pe a ṭhat le a chiat a thei cia zong um a thei lomi zong um lai na ti khan mah tin tuah cang hnu hna paohpaoh kha cu a zeitin hmanh khin an ṭhatnak khan hnawhnak lam ti lo an i fiang dih cang ko la. Anmah nih kan uk ahcun atu matin kan tuah bantuk hmailei zong ah an kan tuah ṭhan le ti khan theih tuk cang lai. Zei ruang ah dah Laimi nih ralkap uknak he atu tluk kan huat kha tanga tangruk kan kai lio ye khin lio ah zeitindah an kan tuah nan theih mu hmu dih. Mah hlan ah tah zeitindah kan tuah kum 70 leng kan uk cang. Ne Win chan in Tan Sui chan in Khin Nyunt chan in atu Min Min Aung Hlaing chan in Ana Yu pawl anmah ralkap nih pen ti ko sa BBC ralkap tlimi pa nih radio rak chim bal mi ah ralkap Kawl ralkap Kawl ralhrang nih cun an ti cu mu mipi vialte hi thi dih hna sehla kanmah ralkap le tefa lawng hi nung sehla Kawlram chung i Tayanzata Dwintrapisi Mirang holh cu nature resource kan ti lai cu. Mah hna vialte ei cawk lo kan ngei ti si ko ni khi cu. Kan ei cawk lo lo ma khi. Mah za cun zate si nain kha bantuk mihrut pa kha Baibal ca sung kan hmuh bal ve. Kha na rum cang he na nun chung in nuam tuah zeizong vialte ei cawk lo na ngei cang he na zuam chung in nuam tuah a timi pa kha Bawi Jesuh nih mihrut pa tuzan na nunnak lak si cang le na thei ma ti. Cucun nunnak kha lak a si cang hnu cun phaisa zong cawk khawh si lai lo, zeihmanh in tuah khawh si lai lo. Atu ah Kawlram ah hiti hin ka uk hna lai i ka duh tupang khua ka sa lai ti lio mipi nih kan van doh dih ciammam i ngol awk le ṭha ti lo. Zeicahtiah cun a ngol ahcun hi vialte inn a khangh ciami minung a kan thah ciami vialte a liam cawk ding si lo, inn cawk ding zong kha si lo. Cucaah cun Laiholh kan i hlan ah hlan lio Laiholh kan i hlan ah cun patalul la a cang min Aung Hlaing hi. Patalul la a cang i ka thih zong a thi ka nun zong a nun. Hi vialte ka tuahsermi vialte hi mipi nih an zoh tikah Yephet ma ka phak lai, a kan hrem lai ma, ka nung pahring ma ka phaw kan hawh lai ti te hna a va tuak dih ve lai minung fa si. Cucaah cun a kan ngol lai lo tik hmanh ah ngol zong aa tim lai lo. Atu ah a ralkap tak duh zong ti lo natein ngakchia tete khawmh hna, innran kaiter hna, truck cungah kaiter hna, truck in a phorh hna, keyin keya va chiah hna. Ka hin zei nan rak tuan rak ti hna, tinran kan kai i hika kan rat lai zong nan thei lo truck cungah kai ulaw an kan ting i kalpi ko ti seh. Atu Hakha rak kai awk ṭha ti ma ṭha ti lo lam vialte Kalaymyo lam an phih, kan ka lam an phih, Matu lei an phih dih. Motor kai awk ṭhan ti lo. Muka i khuh i thase phormi bantuk phor i Hakha phanh le cangka ralkap uniform i hruk zong a ngah ti lo lam vialte pit dih cang tin tuah ṭhan. Helicopter in pahra, pahleinga, pakul tin thiar hoi hna. Atu tlawmpal ah Laimi vialte nih fangkhat fanghnih kan thawh ciomi, zakhat zahnih kan thawh ciomi in kei vangzuan laklawng si loin zeidah khuang kan khan ṭhan. Thlalangawng chung zong lut khomi, innka zong lut khomi, helicopter zong a dawi a puah khomi khuang khan lio si. Helicopter dawi a puah khomi drone kan ngeih le cangka tein helicopter zong a hmang kho ma cu a hmang kho hlei lo, ṭhuat dih ṭhiamṭhiam lai. Zeidah hman khawh rih, vanlawng hman khawh rih. Vanlawng khi mithahnak ngaingai cun ṭha lo cu. Zeiruangah mi kap kho ding tlang tam tuk khi kan ram khi tlang le fing le tlang le hor le kuang le thingkung tam tuk tikah mi kheng ding ngaingai zong kan kap kho lo cu. Mah tluk zong a thiammi zong kha ngeih ve hlei lo cu. Khi ka hrawng khin um ko le ti tlang va kah ṭukṭuk lawng kha a tuah khawhmi si. Cucaah cun mipi zong kan lungdong bak hna hlah usih. Kan thawh cia a tam tuk ti hlah usih. Ka lungdong cang ti hlah usih. Zabui mei can te lawng a duh cang. Zei paoh hi hramthawk cu foi dih ko ti si. A lai fang hrawng vun har e. A donghnak lei lung a dongh caan te vun i hnek kha har bak ti si. Cucaah cun i hnek ṭualmal rih ko hna seh kan tei hlan lo lungsau tein i zuam rih ko hna usih. Tuzaan caan ah kut samhmi nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan ram le kan miphun caan kut nan samhmi he an eidin caah siseh, ram ramlak ah a ummi hna caah cun an thaithawh an chuncaw lawng si loin an lakphak te dinnak ca zongah a ṭhahnem tuk timi kha chim ka duh i atu cu Pu Kep he ṭhut sawsawhnak sau ngai cang i Pu Kep sinah cang kan kan vun pek lai tu he a chuah zong an chuah tak lai rianṭuan kal ka duh cang an ti le Pu Kep nih caan vun laknak caan si rih lai kan i lawm. Kung update kha a vun um chap rua vun vun update ta law. Nangmah kha vun chim hmasa ko, keimah nih ka rak zoh lai maw? Okay, okay. Siseh. Tha. Uh, Rungtlang au thawng timi cu kanmah he Rungtlang tang fa cu kan si ko e. Aho hlei au ding cu a um lo e. Rungtlang tang fa kha kan au hau ko e biapi bik cu. Cucaah cun ho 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 ti si loin Rungtlang tang fa he kan au hau ko. E rianṭuan hi kan zuam cio ahcun don um bak lo hi. Tuzaan caan ah chim ka duhmi cu tlangau zong hi kan au khawh ding a si paoh ahcun tabun kan kuau nan au colh lai hi. Makha ready bak kan si, ready bak. A mi zei paoh hika hmun ah Halkha fa, Halkha peng vialte Halkha fa biachim ka duh tiah a timi paohpaoh ta rak kan kua u law nan ti zan bak ning ani zan zarhpi zan pakhat chingcheng nan i ham lai i hi ah hin biachim khawh si timi kha tuzan ah hin vun chim chih ka duhmi si. Caan pek aa manhmi paohpaoh cun miphun le ram caah ka ṭuan ve lai, kaa pe ve lai a timi paohpaoh kha alnak pakhat hmanh um lo ti kha chim ka duh. I cucaah cun aho paohpaoh kha kan i khat dih, kan i tluk dih. Ram le miphun caah rian tu kha ṭuan hna usih ti kha chim ka duhmi si. E, tuzan caan ah tawi tein vun chim ka duhmi cu uh, sik zungzal hi a si thiam lo. I sik pah lo le kan dai tuk ahcun a ṭha fawn lo caah kannih A fawinak cun atu zel ah hin tlang kan aunak hin zel ah hin ka zoh lengmang i zel a kan kuami hi Halkha chung khuasa taktak hi kan um setsai lo. Mihi kan ruah ngai hau. Halkha pi chung bak i a ummi bak hi hi Rungtlang au thawng ah hin phaisa a rak kan kuami hi nan tlawm te keimah ka hmuh tawk ahcun ka palh sual a si le cu vun ka ngaithiam u law i nan thawhmi kha cu nan thawh ko eh a hmaan asinain a dang zong hi an thawh cio ko bu ah hi bantuk Rungtlang au thawng i kan herhmi tete atu Manabia thutpinak hei ti bantuk cun tuzan caan ah lunglawmhnak tuahpiak ding timi ah tuzan caan ah tlang kan au tik zong ah hin vikvak vikvak tiah hin 20 30 cio hi vun rawn u silaw a tling ding dok a si cu. Ka dang hmanh khi va rin len awk khi an hau lo eh. Kanmah Halkha chung ummi nih hin biatak tein Halkha pi chung i khuasa mi nih hin 20 30 cio te hi vun rawn u silaw hi hi kan ralkap hna lunglawmh thlacam piaknak ding ah hin a tlamtling colh ding dok a si cu. Cucaah cun zeipaoh sia hi bantuk hi khua hi kan zoh thiam hau. Heh tiah minung zel a rak rawnmi a thanh lengmangmi hi vun zoh hna u law mi zeidah an si timi hi nan theih peng lai. Cucaah tuzan caan ah Timit operation teinak kan hmuhnak lunglawmhnak caah tuzan caan le zarhpi zan ah tlang kan aunak ah hin nan ngeihmi chawva te kha zelin 20 30 cio te hi vun kan ron hram ko u ti kha chim ka duhmi si. Cun a si kho deuh vok zong ah caw zong ah ti kha chia zong ah hi ar zong ah hi a phunphun ngah hi facang zong ah a ngah hi cucaah cun tuzan na kan zohmi lawng si loin thaizing i a kan zoh lai dingmi zong vialte zong nih mi hi kan kan chimmi te hi vun kan ngaih piak hram u ti kha vun nawl ṭhan kan duh hna. Zeipaoh a si ah vun in hek ko tuah hna usih hi bantuk caan in cun zoh sawn vun zoh tuah hlah usih. Khuapi fa kan si hi. Kan i theih pah ahcun a ṭha dawkaw. Mi teinak, mi neknak ah si loin hi bantuk thazaang chuahnak ah hin ka timi si. Khuapi fa kan sinak kha langhter usih ti kha ka duh bikmi si. Hi bantuk caan ah Rungtlang au thawng nih a herhmi, kan timhtuahmi, kan ralkap ta ah kan timhtuahmi chung hin heh tiah a zoh zia zong vun kan thiam tuah u. A chimrel zia zong vun kan thiam tuah u. Comment ṭial zia zong hi vun thiam tuah u. Cucaah cun thazaang vun la hna usih, a dih deng hi kan ngol deng hi tuzan hi. Cucaah cun kan ngol hlan te hin heh tiah nan kut vun tham cio u khah vun tling seh. vun tling seh kan i tinhmi te hi vun tling seh law law lunglawm tein hi bantuk hi tuahpiak kho hna usih ti kha vun nawl hna le vun chim ka duhmi si. Ufung ka lawm. Caan kan ngeih cun kan chim thluahmah lai. A ra thluahmah cang lai min cun. Siseh, Pukep. Sepeng ta zeidah chim ding na ngei ti lai? Tuzaan hi pakhat le pakhat question zong kan tuah hna lo i tu hi kan kal i. Se kei tuzaan chim ding ka ngei ti lo mah ka lung se herh mi cu mah vial kha si ko. Okay. I sia cun update kan vun ngeihmi kan vun tuah ṭhan lai. A zei paoh siselaw kan au hrat ah hin cun kan au kan aw maw nan kan zaangfah maw si kan mui te hi man kan zoh maw si cu a si lem lai lo. Ram le miphun caah ralkap caah nan rak thawhmi hrim kha si ti kha kan zumh. I kan au ko ah hin cun a rak chuak hrim ko. Kan au lai. Fangkhat nan thawh zong kan au lai. Nan thawh lo zong kan au lai. Zei ruangah ti si ahcun kan i timhmi cu an thawh ahcun kan au lai, an thawh lo kan au lai lo timi kha rungtlang au thawng he kan policy kha a rak si lem lo. Kan i timhmi a donghnak bik kan i timhmi cu kan tei hlan chung rungtlang au thawng hi kan dam ko ahcun kan au lai i kanmah kan i tel khawh lo zongah kanmah nak he a thiam deuhmi nih a kan chan ṭhiam ko lai. Cucu a lawk ṭha lomi si. Keimah kaa tel khawh ti lo zongah thil a kal lai lo ti kha ruahnak kan ngei hlei lo. Cucu kan ruahnak cu ka i tuzaan na kan hmuhmi hna zong hi an ruahnak si ve lai i kan team a dang a tangmi hna zong hi an ruahnak si ve lai ti kha von chim kan van duhmi si. E um, update pahnih te kan vun ngei ṭhan i Zanhin dollar 100 kha cu kan rak thenh cang i a pahnihnak ah Ramtin Sang dollar 50 cun Biak Cin dollar 200 kha an vun hmuh i Ramtin Sang hi keimah ka fapa si Indiana i ummi si kan i lawm. Mah belte a tlawm deuh tlangval na si kha singkalh tam deuh in rak set kan i lawm. I Biak Cin 200 thomi nan cungah kan i lawm tena kan kut beng hna usih. Ni lawm tuk e Ramtin Sang zong siseh Biak Cin zong siseh nan rianṭuannak nan kawlhawlnak ah Bawipa nih hinakin taksa thlarau damnak he lam in hruai ko hna seh ti kha Rungtlang au thawng i kan kan thlacamnak si. I siap peng kha zei paoh siseh law 11 tiang cu kan ṭhu lai. I a donghnak thlacamtu kha nangmah nih na rak kan campiak te lai i keimah Kawl nih a loh masih cawng tan sia rian ngei lo i sizawh hrik kawl biachim cun kan chim lai lo i kan i lawm taktak khi si e zei kan ti lai fim kan i cu si lo thiam kan i cu si lo a her bak ti kan au lengmang ve kan hru kan ngat ko bu hin mipi nih na kan theihthiam i tuni tiang thazaang na kan pek kan chim vui hra kan tlawn hran hring kan ti bang ram le miphun nan dawt ruangah cucu a si ko ei kan i lawm taktak ti kha vun chap ka vun duh i atu ah vun zoh ko si law zalo ah khan nan rak hmuh lai Facebook kha rak kau law nan hmuh lai atu kan ralkap hna nih an kah cuahmah mi NLD zung kha rak zoh tuah rak zoh cio tuah atu bak ah an vun thlahmi si kha mu kan ralkap hna hi an um sawsawh bak lo si khawh chung cun an hren bak hna i a cung deuh dat kha vun zoh law Chanphio a tang rih. A pahnihnak kha vun zoh law drone bom zeitluk in dah an thlak i a rawh timi kha na hmuh khawh lai. Cucu teinak kan hmuh rih le hmuh rih lo le an lak khawh cang le lak khawh lo kong kha kan chimmi si loin zeitluk in dah kan ralkap hna nih rian an ṭuan ko mu an nunnak an pek lengah Cunin na thawhmi tangka kan thawhmi tangka hi a sawsawh a si lo i amah le a lohma amah le a zawn te ah a kal ko timi kha ka vun chim duh taktakmi ka point cu si. Bom an ser kanmah tein kan i ser cang. I atu CDF Hakha le bang hna nih kan tuahmi cu atu Ukraine i an hmanmi mei a kang khomi mei alh he a chuakmi a hang a simi chemical ti ko si te fawinak in hang pakhat dadu pisi pakhat bantuk a simi pakhat kha khati khan kan cawk khawhmi si. I khakha atu ah kan ṭhet tikah a work taktak khi si. A liam ciami ah Dallas i meeting kan tuah lio ah video clip atu i Pu Siang le Pu Thawng nih an vahpi cuahmah mi khuakhat hnu khuakhat state pakhat hnu pakhat an kalpi cuahmah mi video clip a zoh cangmi a zoh rih lomi hna zong nih thei ṭhan hna usih ti kan duhmi cu. Khakha Hakha Rungtlang i kan ṭhetmi bomb pawl video clip chung i nan hmuh cangmi a zoh rih lomi nan hmuh te lai dingmi kha rak aw nan chawva kan chawva cun he tiah ramdang ah kan cawkmi si cu. A pung pung pakhat ah dollar zeizat ti khi cu va um rih ko selaw a phorh men le kan sernak Laitlang hmunhma pakhat a va phak khawhnak hnga ding kha rak zeitluk in dah ṭanza kha a tam lai vun tuak ko. Kha vialte kha rak kan ralkap hna nih he chun he zan he an cawl an cangh cu. Kan ralkap hna hi ka uar khunnak hna pakhat cu an thiam lomi um lo. Lettama zong an thiam, engineer zong an thiam, mechanic zong an thiam, cun hlasak zong an thiam. Paih zong an thiam. Ah, paih zong an thiam rih. An thiam lomi bak um lo. Cucu keimah pumpak in a dang zong nih nan rak uar khun hna lai. Keimah zong nih ka uar khunmi hna cu si. An thiam lomi um lo. Cu ahcun Pathian nih a kan pek ciomi nunnak pakhat te a pe siangmi kan ralkap, kan fale hna an si. Cucu al awk a ṭha lomi si. Cucaah atu i NLD zong an thlak cuahmahmi bomb drone in an thlak cuahmahmi hi nangmah na chawva, ka chawva, tlang kan aumi, Vauruang nih a aumi, Chinland Club nih a aumi, Zophei Sporting nih a aumi vialte i a chuakmi khi rak si cu. Hakha Hakha ti kan au lengmang mi hi Hakha peng kan si ruangah rak Hakha ti kan au mi si cu. Mah vialte a chuakmi tangka kha kha zei rak kal Halkha CDF ah a phan ko e. Cu hnu in tah a vui hnihnak ah khuazei dah kal timi khi rak kan tuak hau cu. Nan thawhmi CDF Hakha a phan center ah kan ralkap hna ei lo din lo nan um lai an ei din cu an zuh hau cu. Uniform caah an zuh hau cu. Cu hnu ah zeidah a herh? Zen le kuan a herhmi atu bom te pawl kha cawk i ser i cu hnu ah cun dakaw an kalpi mi si. Zophei zong cu ṭhiamṭhiam, Thantlang zong Lautu zong ṭhiamṭhiam. Nanmah le nan pengtlang in, anmah le an pengtlang in an rak thawhmi khi dakaw anmah le an pengtlang ah a phan i khati khan thazaang ca kahdohnak bom zen an ser i dakaw kha vialte kha aa hlum i dakaw CC Chinland ralkap kan timi hna nih raldonak kip ah an hmanmi khi si cu. Kazi ka khuai cawn bantukin vun i chim ko si tuzan cu. Na thawhmi khi rungtlang au thawng in a dih lo. A kal i roko amah le hmunhma te va tlai khi ti khin roko hman hluahmah si cu. Cun atu Hakha CDF caah na thawhmi bom, zen, kuan vialte khuazei dah kal? Atu Thantlang operation ah kal ṭhiam ko cu. Timit khamnak ah kal ko cu. Razua a kal ko cu. Rih sakhan ah kal ko cu. Bungzung sakhan ah kal dih ko cu kha. Kha a fiang mi si ko. Cucaah ka chim duh taktakmi cu tangka kan thawh tikah tuzan tlang a umi si usih kanmah le kan pengtlang i ngunkeng si hna seh hruaitu upa hna seh a pakhatnak bik ah i zum hna usih. Kan i zumh hau. Kan i zumh lo kan lung a hrin peng a si ahcun tangka zong na duh ning in na thawh ngam lai lo, ka duh ning in ka thawh ngam lai lo. Cucu lunghrinhnak i zumhnak a um zumhnak timi a um lo ruangah i lunghrinhnak um ruangah a simi a si. Cun phundang i vun chim ṭhan si ahcun kan i zumh lo lawng si loin peng le tlang le pakhat pakhat khi rukawh hawikom hna pahnih innpa hna pahnih ti ma si kha vom kahmi tuanbia kong kha nan rak theih lai. Kha bantuk hna khi kan um pah tawn cu. Khatalei pengtlang nih teinak pakhat deuh minṭhatnak an vun hmuh deuh ah hnahchuah lawmhpi ding kan si cu. Atu keivang zuan sakhan a kan lakpiakmi kong he pehtlai hna in vom kah tuanbia bantukin a thin na hungmi kan rak um sual hnga ma? Capo batak ah te kha bantuk na kha kan si kan ruahnak a pical lo tukmi kan um tawn cu. Cucaah vom a kapmi innpa hna hawikom hna bantuk si loin Thantlang drone team nih thiamnak ṭhatnak pakhat technology pakhat an chuahpi si ahcun lawmhpi hna usih. Zophei kan unau hna nih teinak pakhat an hmuh ah lawmhpi hna usih. Teinak lawng ma si hlah e, ngaihchiatnak kan ton zongah kan i hrawmpi ding si. Cucu Pathian zong nih a kan cahmi si. Tunai ah kan sia peng zong nih cham chim kha dawtnak kong, innpa kong, pekchannak kong tampi chim kha. Cucu nangmah keimah nih tuzan ah kan tuah khawh ko. Kan tuah khawhmi thil si, kan duh le duh lo lawng si. Cucaah kan tuah khawhmi thil kha a tlawm a tam kan ti lo. Kan thawh bak kha hau. Tlang nan au tikah thawhbur kong te dan chim ai ti si. Chim lo ngah lo cu ta unau. Thawhbur nih cun pei a kalpi ral cu doh si cu. Thawhbur tel loin ral doh si selaw zei ruangah dah tlang aumi phu kip nih tlang con au hnga au hau ti lo cu. Thawhbur nih a kalpi mi a si ruangah dah tlang au kip nih chawva kong kan chim ko cu. Vauruang nih a aumi khi zoh law mizaw caah chawva, sizung i ummi caah chawva, hma a pumi hna, hriam a tuarmi hna caah chawva, chawva rong si ko cu. Chinland Club nih au zongah kan Chinland ralkap an ṭhawnnak kha ding caah hriam a herh, cu a herh, kha herh, chawva si ko. A zei paoh kha chawva si. Nanmah kanmah rian kan ṭuan zongah chawva kong kan nung e. Minung kan nunnak zong hi Pathian zumhnak lei kam i kan chim lo si i hiti live sawh i kan chim si ahcun nang le kei kan nunmi tangka rongro kan nunmi si cu. Si hlah selaw rianṭuan hau ṭung lo. Kan ṭhu lai i aho nih dah kan cawm lai si lo ma? Kan kan ṭhu sawh ding si ko. Cucaah kan nun zong hi Pathian lei kan chim si cun kan nun cu Khrih si ti si. Nang le nei kei taksa i kan nunmi hi tangka si. Cucu tangka nih cun zeizong vialte a tuah khawh. Cucu al awk ṭha lomi thil pakhat si. Inn a kut cung i tangka cu na chiah sawh ko ahcun sorry zeihmanh a tuah kho lo. Power zong ngei lo. Cucaah cun na tangka na kut cung i a phanmi ka tangka kut cungmi kha angki man aa cawk lai, bawngbi man aa cawk lai, raldonak ah man na thawh lai, na chuahpi lai. Cheuhra cheukhat ah man na chiah lai, thawhlawm ah man na chiah lai. Cucu a ke na sar i na pekchanh in na ṭhial lawnglawng ah ka kha kan ngeihmi tangka kha sullam a ngeimi si i power zong a ngei lai i a rianṭuanmi zong kha a lang lai. Cucaah thawhbur kong he chim kan duh zong a duh lo zong kan chim lengmang mi si. Cu vial cu tuzan ah fak nawn tein ka vun chim mi mi kan chim sual mi hakauh do in kan chim sual mi kan rel sual mi um si ahcun Bawi Khrih min rak kan ngaithiam u ti kha vun chim kan vun duh mi si. Siseh a donghnak lei kan kal lai kan ti bantukin Phuket ah tlangkop bantukin chim ding hna na ngei ti maw? Na ngeih ti lo si le intro kan lut lai i donghnak thlacam in kan caan kan vun dihter ko lai. Siseh, tlangkomh bantuk in vun chim ka duhmi hi zeidah si timi te kha vun um i tuzan ah ka hin Pu Fung zong nih chim, Henry zong nih chim, keimah zong nih ka chim, kanmah le kan si khawh tawk tein kan chim kan relmi si. Cucu kan chim kan relmi hi a sawsawh a si lo. Kan miphun nih kan ralkap nih an herh ruang le kan ralkap nih atu lio ah an herh tuk ruang ah hin heh tiah hin kan rak au le kan rak khuanmi hi kan au kan khuan kan chim kan relmi hi a si. Cucaah cun tuzan zongah vun nolh ṭhan ka duhmi cu Ral cu donak cu nan theih cio bantukin a fak chin lengmang i a nunnak a liammi a nunnak pemi zong kan tam chin lengmang. Nan ngaihchia lo ma hi? Kan ngaihchiat ding si. Kan ngaihchiat i heh tiah kan chawva hi kan kut kan samh i thil hi a ṭha ṭha hi kan i zalh le kan i timhtuah hi a hau lo maw timi hi a donghnak bik a tlangkawmh ah vun chim ka duhmi si. Kan thawh lo le Unau rual kan i bawmh lo a si si ahcun Laimi kan i bawmh lo a si si ahcun kan ralkap ralṭha hna hi an nunnak an pekmi hi a lakka lawng te si lai. Cucaah cun khua biatak tein ruat hna u sih. Kan lung i thlen hna u sih. Khua biatak tein ruat hna u sih. Thil ṭha ṭha hi kan zalhpiak khawh hna a si ahcun an nunnak a liam zong hin thanuam tein dawk an nunnak liam cu miphun le ram caah. Asinain raldonak thilthuam a ṭha lomi i an nunnak liam ahcun mipi kan mawh hi dawk a si cu. An nunnak liam sia hi dawkaw a herh cu. A ngaingai ti ahcun an umnak buk le an ṭhutnak, an rawlchuan, an din, an eimi ti le an ihnak vialte khi hmu cio u law hihi rianṭuan loin nan um thiam lai lo. Nan ngaihchia lai. Nan hmuh lo ca hin zeihmanh a ruah awk hi nan theih tuk lo caah a si. Hmu cio hmanh u, an nunnak pek kha cu vun um rih seh. Nu le pa ngeimi lawngte tam deuh an si. Anmah tein khuasa khomi an tampi. Mifim lawngte an tam, mifim an tampi, mithiam an tampi dawkaw. Asinain an fimnak kha zei ah dah an hman? Ram le miphun mipi an kan dawt ruangah dawkaw an fimnak, an thiamnak le an nu le pa sin i nuamte umnak kha kaltak riangmang in an nunnak thap in miphun le ram caah rian an ṭuan cu. Cucu mipi caah a si bantuk in mipi nih hin kan dirkamh hna i kan ṭhohderh hna i kan ṭan hi kan ṭanrual hi a haumi si. A ngaingai ti cun Halkha vialte a peng vialte nih hin nifate thlakhat vuikhat hi minung pakhat nih zakhat lengmang hi thawh hmanh u si law zeizat riamruam dah chuak lai? A tam tuk dawk a chuak lai. Thlakhat zakhat hi thawh u si law Halkha chung khuasami vialte hi vun i funtom hna u si law biatak tein thlakhat zakhat zahnih in thawh hna u si law a tam tuk dawk a chuak lai. Kan ralkap hna hi an nunnak liam zongah liam siaherh lo tein dawkaw siaherh lo tein dawkaw an nunnak hi a liam lai. A tlangkomh bik in chim ka duhmi cu tuzan caan ah mipi a kan dawtu kan ralkap hna biatak tein dirpi hna usih. An herhmi thilri vialte hi tlamtling tein cun kan ti kho lai lo nain cheuthum cheuhnih tal hi cu kan i zuam hna i kan i timhtuah i kan zalh ding hi a biapi tukmi si hi a biapi tukmi si. Cucaah cun a kan zohmi vialte vun kan zoh sawsawh hlah u. Vun kan zuan hnawh u, vun kan zuan hnawh u ti kha a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Bufung ka lawm. Siseh. Okay. Chikkhat te boss sia peng ka hin zalo form ka vun chawn ta e. Si kan ngai thiam u. Atu kha update form ka chawn timi zong kha chawnh sawsawh si lo. Tuzan i kan ralkap hna caah thlacamnak ah a chuak dingmi hi zeizat hrawng dah timhtuahnak nan ngeih ti kha si kan naupa nih. Thong hnih tal cu chuak selaw cu lawng ahcun a dang ngeih ciami tangka va hnur sual loin tlam a tling hnga ti kha ti si. Zeidah chuak ti 350 si ko lo ma ka palh sual hnga ma? Khai kan vun zoh ta lai i. 350 si. Na 350 si atu kan naupa DC ummi a min cu chim hlah tana ka chim ko lai. Kan naupa Hrekam si a fel bak mi si mah hi. Ba duh lo bak si ve. 350 ka rak ruan lai a ti. Tuzan kan hmuhmi a zapi te 700 si lai si te. E sorry 250 tu rak rawn. 250 rak rawn i atu bak kha rak lut. 250 cu 500 600 te si. Kan naupa pa Hre Kam na cungah kan i lawm. Bawipa nih na rianṭuannak ah hlawhtlinnak in pe seh. I keimah nih atu kha keimah zel ah rak kuat caah Rungtlang out thawng salah North America kan bank khong ah ka rak kuat colh lai i khomfamnak kan vun tuah colh ko lai ti kha vun chim kan vun duhmi si. I kan i lawm taktak. Tuzan i a thawhmi nan zate cung kan i lawm. E tite hin thawng vun thenh kan vun duh ta mi thlacam hlan te ah tunai i kan tlangtar kan chim cang bantukin thlacamnak ding ah tlawm bik thong hnih tal cu a chuak lai tiah zumhnak kan ngei i cu thong hnih tal a chuah lo ahcun ngeih ciami a dangdang i thawhmi va hnor sual lo tein tlang kan aumi zan hnih a chuakmi nih hin zeipaoh siseh law cover kho dih seh, tawlrel kho dih seh ti kha kan duh caah kan vun timi si. Tuzan ah 700 a chuak kan i lawm taktak. A lonh zong a lonh khomi si. Cucaah cun nan kut rak samh rih ko u. Zeitik paoh ah zel kha cu rak kuat khawh i ka rak kuat cang khah ti tu khi thawng thanh khawh ṭhiam kan si. Tlang au theng a si loin au lo caan zong ah thawh khawh peng si ti kha pakhatnak ah vun chim kan duh. Cun a pahnihnak ah hmaizarh cawn ning an ni ca kha vun au cia kan duh i Cinkhua hrinsor ramthumnak ummi kan unau hna nih tlang aunak ah kan ṭhutpi lai. Khatikah bia ṭhaṭha kan i ruah hna lai. Anmah lei in tampi chawva zong rak thawh ciami um. A thawh zong an rak thawh chap lai tiah zumhnak kan ngei. Tam nawn te chuak lai tiah zumhnak kan ngei. I a thawh ciami Cinkhua hrinsor nan zate cung kan i lawm. Cun a thawh lai dingmi nan cung zong ah kan i lawm ṭhiam. Khi tikah a bikin rung Cinkhua hrinsor nih an ṭhut lai zan si caah Cinkhua simi paoh nih pakhatnak bik ah ṭhutpi khawh rak kan zuam hram u. Cun Cinkhua a si lomi zong nih Hakha peng a simi paoh zong nih siseh, Hakha peng a si lomi CDF a dirhkamhmi kan ralkap hna a dirhkamhmi paoh zong nih rak kan dirhkamh u, rak kan ṭhutpi u. Nan chawva zong in, nan caan zong in ti zong kha vun sawm chih kan vun in duh hna. Cun a pathumnak ah thawngthanh bantuk kan vun duhmi dawrthar sang kong he pehtlai khan hitin vun thanh piak kan vun duh hna. Dawrthar sang nih thawhbur kum khat caah thawhbur can ah ti ticket pakhat minung pakhat nih nan lak lai timi tete kha tu tiang ah ticket 140 kan ti lai ma minung 140 tluk nih cheukhat hna cu sawng hnih hna a la i dollar thongkhat hna a thomi nan um caah khan a tlangpi in ticket 140 leng kha kan vun hmuh cang i kan ruahnak leng piin a vun chuak i caan kan ngeih rih caah thla dih hlan August thla ni 31 khi online si caah a si khawh ahcun a caw cangmi zong nih nan cawk cangmi nan lak cangmi ticket men te kha nanmah le nan cawknak ah khan pekchan khawh rak i zuam cio hna usih. Cu lawng si loin a la rih lomi hna zong nih rak la hna usih. Tuten i kum thong hnih le kum 24 cu raltei kum kan si caah kan tei khawhnak ding taktak i kan au lawng si loin kan ṭial lawng si loin chawva kha aa tel herh ca khan rak i tel ve hram u ti zong kha dawrthar sang ai aw in ti ko ning rungtlang au thawng in kan vun thanh mi si dawrthar sang nan tuah sermi a ṭha tuk khua dang sang dang zong nih cawn cio awk nan si a ṭha tuk hringhren ti zong kha vun chim kan vun duh i donghnak bik ah tuzan ka hin Sia Peng siseh, Pukep siseh, a chuak cangmi farfar siseh, nan zate cungah kan i lawm, nan caan vun chuah rih ko u. Cu lawng si lo tuzan a kan zohmi vialte chawva a pemi si u, a pe lomi si u, nan zate cungah kan i lawm. Like le share zong in rak kan bawm ruah ti kha kan vun chim khawhmi siseh, nan zate rungtlang au thawng in bye bye, good night. Zarhpi zan kan i tong ṭhan ti lai ti kan vun chimmi si. Tu cu donghnak bik kan thlacamnak in kan caan kan donghter lai. Kha sia peng nangmah. Siseh Indiana le a hlei in Eastern khua mi US mi vialte kha cu atu hi khoi hlei khat si cang e can cu dong cang ko la ka ruah lo nih chi ka bar ti si. Thi le sa ngaingai hi cu thi le sa ngaingai si ko. Eh, zumhnak zong hi rak biapi tuk ve. Mipi nih kei zuan laknak ah Zeitluk dah nan lawmhpi lai, lawmhpi lai lo, la kan lawmhpi lai lo, lawmhpi lai lo, ruah lo bak in thong hnih cu chuak seh ti khan kan i tinh ko e. Tu kha thong hnih cu chuak deng cang ma tiah ca kan kuat pah lengmang e. Yam cu cu thong hnih chuak deng le chuak deng lo cu a kan hal lengmang hnga ka ti nih a baumi paoh keimah nih ka ṭheh lai timi kha a thinlung cung Pathian nih rian rak ṭuan dih cang ko kha. Seh a cungah kan i lawm tuk. Ram le miphun a daw si ruah lo pin ma kha kha si tikah kan i lawm timi kha chim kan duh. Cun hmailei zongah tuzan zong he ruah lo pin Reverend Van Cem he uh, internet a ṭhat lo ruang a rak ṭhu kho lo amah ṭhu ding si. Kei he tuzan he ṭhut ka tim lem lo zeicahtiah cun ka hin crusade kan ngeih lio si cawnpiaktu khual ah kan cah hna i caan kan hunpi lio si. Sihmanhsehlaw zeitindah khua ka ruah Rungtlang au thawng zong ka ṭhut lonak sau pah tiah ka siarem pah lo i ka ṭhu hramhram. I a rauh hlan ah khan kha ka siathiam ṭhan lai lo hei tiah ca rak ka kuat. I nan theih bantukin Laitlang cu kha atu cu meimit dih hoi ti si mu. Kan kawl le Mungyaw karlak kha rawk i meimit dih hoi ti si kha tu kha caan rak tar ko kha pastor pan nih. Si pastor Van Cem he a biachim lai ngaih ka ngaih bak mi si zeicahtiah amah kuṭain zong thongtla mi si thonginn zong an zam bak mi si. Mah cucun ram le miphun caah siaherh tein atu zong hin hei ti ko selaw a himnak ah um cang nain a kir ṭhan lengmang a ven ṭhan lengmang mi nai sernak ngei ko timi kha si. Atu zan ah kan ṭhutpi khawh lo zongah Sunday zan a rak ṭhu ṭhiamṭhiam lai. E cun EC vialte zong kha a ṭhu khomi rak ṭhu dih caan kan hmang hna lai. Minung zeizat nih dah an kan view timi he khi biachim thiammi min ngei deuh nih an kan ṭhutpi caan hi view hi tam ngai ko sinain kan ram le kan miphun hriamtlai nih an herhmi cu zeizah dah kan u kan nau nih hin kan ti kan rawl kan herhbaunak caah hin an kan bawmh hnga ti hin hngahmi si ko e. Mah chuah tu kha mipi deuh ti zong kha hika zon hin chim ka duh e. Tuzan caan ah a kut rak sapmi vialte nan cungah kan i lawm. Nan rianṭuannak Pathian thluachuah pe ko hna seh. Zarhpi zan kan i tong ṭhan hna lai. Zarhpi zan cu kanmah chungin ṭhu kho vialte kan rak ṭhu hna lai. Cun dawrthar sang caah zanga cio ticket kuat ciami vialte hna zong kha zaangfahnak tein thawh khawh kan i zuam cio hna lai. E, a thawh ciami cung zong khan kan i lawm. A thawh rih lomi zong kha an phoh dengmang cang caah a caan um lio te ah thawh khawh rak zuam hna usih timi zong kha ka zawn hin nolh chih in vun duh ṭhan. Na paoh sual le ahcun thongkul bak na hmuh lai. Thongkul cun Camry special cawk khawh si. Honda special cawk khawh si. Cucaah cun na paoh lo zongah ram le miphun ca ka pek ti tu khan nangmah le nangmah thazaang rak pe timi kha chim kan duh. Kha thlang cam lai. Van le vawlei a ser i zeizong vialte cungah nawlngeitu ka Pa ka Pathian zumtu zong nangmah nih na kan ser i zum lotu khuachia biami zong nangmah nih ser hna. Kan ram chungah hnahnawh buaibai dingin a rak phanmi hna khuachia le thing le lung a biami hna hi ziankuan bom meithal lawng si loin an hnulei in cozah ṭhalo mipi cungah dawtnak zaangfahnak ngei loin mipi cungah khua khangh zong zeihmanh rel lomi, kum tling lo thah zong zeihmanh rel lomi, tar a thi dengmangmi thah zong zei rel lomi hna nih hnulei in vanlawng in an dirpi hna, meithal ngan pipi an dir hna tikah an ral a ṭha ve. Sihmanhsehlaw ka Pa ka Pathian, Laimi cu nangmah an zummi kan si, na fale kan si, kan pa na si, nangmah kan in bochan. Zeitik hmanh ah kanmah lawng kan tei lai timi hi a ruah zong kan ruat bal lo i ruah zong kan ruat ngam lo. Nangmah lawng lawng kan in bochan ko. Nangmah nih na kan telpi ahcun na van mithiang hna sin na ṭhawnnak siseh na kan umpi lai i hi ral hi kan tei hrimhrim ko lai tiah zumhnak ruahchannak kan ngei. Thawhtu vialte hna cung kan i lawm. Nangmah nih an rianṭuannak thluachuah let tampi in run pe ko hna. Kan ral kan tei hlan lo nangmah nih rak kan umpi. Ral a tumi hna zong an hruaitu hna fimnak run pe hna. Ziankuan bom chung in run khamh hna, run kilveng hna. Mipi ca nunnak an thap bantukin ka Pa ka Pathian dawtnak an nunnak an langhternak cungah nangmah nih lamhruai ṭhan rih hna. Nangmah bochan bu tein nunnak a hmangmi an si khawh nak ding lamhruai ṭhan rih hna. Hi bia vialte kan tlanhtu Jesuh min pakhat lawng bochan tu zan caan na sin thlang rak cam mi kan biak Pathian. Amen. Amen. Sia peng kha kan i lawm, Pu Kep kan i lawm. Kan ha lo. Mipi nan zate chun tha zan tha u. Bye bye.